ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sudto, diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakatrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Agosto 16, tuig 2024. Thank God it's Friday! Sa gihapon, ini mo lang ganimong kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapuna dalagwan karon nga mga balita. Eksklusibo, City Councilor Eli Estante nakadesisyon na. Sabat bantayan. Ini matapos nga si former City Mayor Jed Patrick Mabilog masami nga nagapost sa mga mensahe sa iya sining social media Facebook sa meta niya. No, nga nagamensionar dira sa mga pangalan sa mga kandidato sa palabuton sining 2025 midterm elections. Apisar karon iya banwa nga katulad namang iya sang 100% Jack Start, Mandreye, Sed Friday, Yang, no? Sinigid lamang nalakip diri ang pangalan ni Iloilo City Councilor Eli Estante. O galing si Councilor Estante, graduating City Councilor ini. O, tinong desisyon niya, kay as per information, naka-desisyon na ini siya. Bantayan ang sabat diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Samtang katapo sang terorista ng New People's Army nga nasapon patay sa banwasang Lambunaw, nakuhaan pa sang armas. Posible ginawigit sang iya siniiyang kopdanan samtang iya nagapalagyo. Dugang pa nga mga balita, lalaki nga may asawa nag-meet up sa babae nga nagatanyag sang extra service nasa putihan sang wala makilalaan nga mga individual sa banwasang New Lucena. Por Diyos por Santo, umati raw pagkalain duman niya nga putahe kung tani. Galing kiti nakatilawang ka putahe, inumol kang tindak. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, Governor Arthur Defensor Jr. pabor sa ginaduso nga drug test sa government official apang dapat random kag surprise. Karon na sa gabi niyo or hapon, maumpisa ang road closure sa paghatagiya sa Calle Real Night Market. Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, ginalibot karon sa aton sining Bombo Patrol ang inyo sining mga entries nga ginpanghulog sa mga designated drop-box centers sa palibot sa probinsya sa Iloilo. Kung wala ka mo makahingagaw, hindi magkabalaka kay may kaygayunan, may tsansa pa. Ihulog diri direkta sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo sa ground floor. Pangitaa lang dira kagahingyo alang nga maka-assist dira sa imo ang or kung sino man nga personnel. Kag kung ara dira si Bomboro Jane na Luzbanye sa Galyarde aton sini nga promo in charge, mas maayo gid. Ingagaw sa paghulog sa Sabado kalibuas gadlaw dito kita Santa Barbara Public Market para sa aton sini nga swerte sa palengke raffle draw. Dugang nga detalye kag mga impormasyon balikan ta sa maray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas ginbuksan sa Iloilo sa dong 1877.
Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes ay kalabing-anim sa buwan ng Agosto taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, abangan humamay ang pagdinig ng Quad Committee sa extrajudicial killing, Philippine Offshore Gaming Operator at illegal drugs, sinimulan na sa Pampanga. Ang komite target daw na bumuo ng batas na papanagutin yung mga sangkot sa mga illegal na aktibidad. Si Vice President Sara Duterte naman suportado ang pagsasagawa ng random drug test sa mga opisyal ng gobyerno. Nakahanda rin na magpasalamat o magpasailalim sa drug test. Samantala, kabuang budget para yan sa ayuda program ng pamahalaan para sa susunod na taon, pumapalo ho yan sa 591.8 billion pesos ayon sa Department of Budget and Management. Mga mangingisda naman hiniling ang 15,000 pesos na buwanang subsidiya bilang bayad sa epekto ng Bataan oil spill. Abangan din sa ating business report mamaya ang Bangko Sentral ng Pilipinas, isinapubliko na ang 2023 Sustainability Report. Ulat naman mula sa lalawigan, pasintabi sa mga nanananghalian sa oras na ito. 2 taong gulang pong bata doon sa Iloilo ang patay matapos na mapasok sa kaldero o doon po yan sa may kumukulong sabaw ng Batchoy. Sa ating sports balita, abangan din 2024-2025 season schedule, inilabas na ng National Basketball Association. Sa international news naman, unang kaso ng monkeypox sa labas ng Africa na nakita sa Sweden, tinutugunan na. Ang Palau President naman nanindigan sa diplomatic relations nito sa Taiwan. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Sinimulan na ng Binoong Quad Committee ang pagdinig sa extrajudicial killings, illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator at ng illegal drugs ng nagdaang administrasyon. 4 na komite ang nagsanib puwersa para imbestigahan in aid of legislation ang mga nasabing kontrobersyal na issue. Present ang 4 na komite, ito hong dangerous drugs na pinamumunuan itong si Congressman Ace Barbers, Committee on Public Accounts na pinamumunuan itong si Representative Stephen Paduano, itong Committee on Human Rights na pinangunahan naman itong si Representative Bienvenido Abante at ang Committee on Public Order and Safety na pinamumunuan nitong si Congressman Dan Fernandez. Samantala, sa panayam din ho ng Bombo Radio kay Representative Barbers, kanyang sinabi na mahalaga ang magiging pahayag ng mga testigos sa kanilang isasagawang investigasyon. Ayon naman po kay lingkod Representative Stephen Paduano, isa sa mga resource speakers ay ang asawa nitong si dating Presidential Spokesperson Harry Roque na magbibigay daw ng linaw sa umunoy bahay nila doon ho sa may Baguio City. Mamaya, abangan po ang dagdag pang mga development kaugnay pa rin po dito sa pamamagitan po ng live report ng ating kasamahan dyan sa may Pampanga, si Bombo Analia Soberano. Nasa linya na ho natin si Bombo Anali, mga kabombo, mula ho dyan sa may probinsya po ng Pampanga kung saan isinasagawa itong unang pagdinig nitong Quad Committee na pinangungunahan nitong si Congressman Barbers. Bomboan, kamusta dyan? Yes, magandang tanghali, Bombo Genesis. Live tayo dito sa Bacolor, Pampanga kung saan isinasagawa ang kauna-unahang pagdinig ng Quad Committee ng House of Representatives hinggil sa pagdinig sa extrajudicial killings, illegal na operasyon ng POGO at illegal drugs na nagdaang administrasyon at ang maging paglabag sa karapatang pantao. Sa ngayon, ongoing ang interpellation ng ating mga mambabatas sa mga itong resource speakers. Kanina, bago nagsimula
nagsimula ang pagdinig. Nakausap natin itong si Representative Romeo Acop at kanyang sinabi na target ng kanilang ng Quad Committee mabatid ang katotohanan sa mga nasabing kontrobersiya. Pakinggan natin ang naging maikling pahayag ni Representative Romeo Acop. Connection nito sa akin. Yun naman ang aming intention. Para sana magkaroon ng kung meron mang kakulangan sa batas, kung meron pa pag-uwi sa batas, magagawa sila. Sa kabilang dako, sa panayam naman ng Bombo Radio kay Abang Lingkod Representative Stephen Padungalo na isa sa mga resource speakers ngayon dito ay ang asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque na magbibigay din ng paglilinaw sa umano'y bahay nila sa Baguio na ginamit bilang Pogo Hub at pakinggan nga natin itong si Representative Paduano. There are witnesses that was invited to this hearing, no? Particularly the wife of former spokesperson Attorney Harry Roque. She was invited, naman because she's part of the Jackie Chan Corporation. At the same time, he was the one who signed the contract, on the property in Baguio. Ayon naman kay Representative Tony Pet Albano na kanyang questionin o na-question na nga kanina ang PubCor na nagbigay ng mga permits sa mga POGO operators. Pakinggan natin si Isabela Representative Tony Pet Albano. Mga deputy speakers at saka mga deputy majority leaders at legal guide. Napaka-importante po itong hearing na ito. Special first ito outside Congress at ninarapat namin dito sa Pampanga gawin dahil dito ang napakamalaking mga hubs na mga pogos na nakikita natin. At ang pakay ko dito, ang unang-unang itatanong ko mamaya ay ang mga illegal issuance ng PAGCOR. Kung saan napakita natin na ang scope ng PAGCOR content, ang pagkagawa ng PAGCOR, ay hindi sila pwede mag-issue ng license ng POGO, which should be the basis of canceling all POGO hubs in the country. Dapat ngayon na. Ang sinabi lang ni Presidente, dahil yata napayagan yung iba, may transition dahil kawawa yung mga laborers na maapekto. Pero sa akin kasi, porque dapat illegal ito at walang lisensya ang platform mag-issue ng mga online gaming, dapat motopropyo ngayon patigilin na. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Representative Ace Barbers, kanyang sinabi na mahalaga ang magiging pahayag ng mga testigo sa kanilang investigasyon ngayon dito sa Bacolor, Pampanga. Pakinggan natin si Representative Ace Barbers. Bumbuan? Yes, oo. Sa kabilang dako, isa naman si PNP CIDG Chief Major General Romeo Karamat ang nakausap natin kanina at isa din siya sa mga resource speaker. At ang sabi nga ni General Karamat, kanyang isisiwalat ang mga naging alam niya dito nga sa operasyon. Dahil noong kasagsagan, kung maalala, Bombo Genesis, itong si General Karamat ay naging PNP DEG o PNP Drug Enforcement Group Operations Chief ng Krame noong kasagsagan ng anti-drug war ng Duterte administration. Ayon kay General Karamat, siya ay yung mga detalye na kanyang ibibigay ay base sa mga naging accomplishment ng kanyang opisina. Pakinggan natin si Major General Romeo Karamat. Bakit tanong nila ako? Ilalabas ko talaga ang katotohanan. Please, Major General Romeo Karamat. Yes, Bombo Genesis. Okay, sige. Kanina Bumbuan, panood din natin yung ongoing na pagdinig at parang halatang umpisa pa lamang talagang ginigisa na itong mga nagsilbing guest. Isa dito, yung pangunahin dito, yung sa Philippine Gaming Corporation, Bumbuan. Tama ka, Bombo Genesis. Kaya nga, isa yan sa mga naging malaking usapin nga dito kanina dahil nga dalawang mambabatas ang komisyon sa PAGCOR. Ito ay si Representative Marcoleta at si Representative Tony Albano. Ayon nga sa kanila, bakit binigyan ng lisensya itong mga illegal na POGO operators dito sa Pampanga at sa iba pang mga lugar. Kaya nais nilang malaman at nagalit nga kanina si Congressman Marcoleta dahil pinapatigil
itinigil na ni Pangulong Marcos itong operasyon ng illegal na pogo, pero bakit hanggang ngayon ay mayroon pa? So ang sagot naman ng PAGCOR ay meron sila hanggang December 31 na ibinigay na palugit para nga unti-unting matigil na itong operasyon ng pogo. Pero ayon naman sa mga babatas, dahil illegal nga ay dapat itigil na, Bombo Genesis. Medyo marami-rami yung mga nakatakda yatang sasagot ngayon, Bomboan. Ano? Hanggang anong oras yung possibly abutin natin dyan sa may part ng Pampanga? Posible hanggang hapon or posibleng gabi kasi sa dami ng mga resource speakers, Bombo Genesis, at talagang iisa-isahin ito ng ating mga mambabatas dahil nga may mga inaasahan pa rin tayong mga witnesses na nataga rito na talagang dadalo. Pero may mga witnesses na hindi nila pinangalanan muna dahil for security reasons. Kaya yan ang aabangan natin mamaya, Bombo Genesis, kung sino itong mga resource speakers na talagang magbibigay ng malaking yung magbibigay ng malaking pahayag ukol nga dito sa isinasagawang pagdinig ng Quadcom Committee para nga mabatid ang katotohanan dito nga sa mga illegal na operasyon ng pogo, illegal drugs at itong paglabag sa karapatang pantao at ang extrajudicial killings sa nagdaang administrasyong Duterte, Bombo Genesis. One last question, Bomboan. Kasi kanina, during the roll call, parang may ilan yata na hindi dumalo. Tama ba? Tama ka. Si dating Presidential Secretary, yung spokesperson na si Harry Roque, hindi siya dumalo at may mga iba pang hindi dumalo. Pero naglabas na rin, kinukuha na lang natin yung mga pangalan na binigyan ng show cause order ng Quad Committee. At mamaya ibibigay ng Secretary itong mga individual na binigyan ng show cause order, Bombo Genesis. Okay, sige. From time to time, kuha pa rin tayo ng mga dagdag na development dyan, Bomboan. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bomboan. Okay, live mula dito sa Bacolor, Pampanga, Bombo Analyst. Dahil sa Operano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kaugnay din po niyan, magkakabubo-target daw ho ng Quad Committee na bumuo ho ng batas at panagutin ang mga sangkot ho sa mga illegal na aktibidad. Ito ho yung binigyang diin nitong si House Committee Chairman on Dangerous Drugs, Representative Robert Ace Barbers, sa pagsisimulangan ng pagdinig ng Quad Committee. Kaugnay po yan sa extrajudicial killing, illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator at ng illegal na droga. At kasama ho dito yung paglabag daw ho ng karapatang pantao. Sa naging exclusive interview pa rin po ng Bombo Radio Philippines kay Congressman Barbers, trabaho daw ho ng komite na bumuo ng mga legislative solutions na susuporta sa prosecution ng mga individual na sangkot sa mga criminal activities. Siniguro din itong si Congressman Barbers na desidido ang komite na wala silang sisinuhin para hubarin ang maskara ng mga sindikato na nasa likod nitong mga illegal na aktibidad at i-expose yung kanilang mga illegal na aktibidad nang sa gayon mabigyan ho ng hustisya ang mga naaapi. Ang pagtitiyak ng kongresista na hindi ho titigil ang komite hanggang hindi humabatid ang katotohanan at para hutuldukan na rin yung nasabing salot. Meron na ho tayong 13 minutes makalipas mga kabombo ang alas 12 ho ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita, suportado raw nitong si Vice President Sara Duterte ang pagsasailalim sa random drug test sa mga opisyal ho ng gobyerno. Ito'y kasagutan ho ng pangalawang Pangulo matapos na matanong ukol ho sa kanyang reaksyon sa inihain po ng kanyang kapatid, etong si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte, na isang panukalang batas na magbibigay daan para ho yan sa mandatoryong random drug testing sa mga opisyal ng gobyerno kada 6 na buwan. Laman po ng naturang panukala na lahat ng mga opisyal, appointed man o elected, kasama po ang Pangulo ng Pilipinas, ay sasailalim sa naturang drug test. Ayon kay Vice President Sara, kailangang masigurado na lahat ng opisyal ay nasa tamang pag-iisip, kasama na ho umano siya bilang ikalawang Pangulo ho ng Pilipinas. Maalalang naging panukala ho nitong si Congressman Paulo Duterte ay umani rin po ng samut-saring mga batikos mula sa mga kapwa niya mambabatas o mga kapwa kongresista. Ilan sa mga ito ay kumukwestiyon dun sa quote-unquote timing ng naturahong panukala, habang ang iba naman ay kumukwestiyon sa purpose o layunin ng inihaing panukalang batas.
Samantala naman, nakahanda umanong sumailalim sa hair follicle test si Vice President Sara Duterte. Ito ay bilang tugon sa naunang apila ni dating presidential spokesman Atty. Harry Roque sa pangalawang Pangulo na sumailalim sa naturang test upang ipakita ang hindi siya gumagamit ng iligal na droga. Ayon kay Vice President Sara, nakahanda siyang sumailalim sa drug test, ngunit dapat ay hindi lamang iisang laboratorio ang magsasagawa nito. Dapat din anyang may ibang laboratorio na mag-validate sa resulta ng isasagawang drug test. Ayon pa sa pangalawang Pangulo, nababasa niya ang panawagan ng mga tao ukol sa drug test. Aayusin lamang anya muna ang schedule bago ito isagawa. Kung maalala, bago ito ay hinamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sumailalim sa hair follicle drug test matapos ngang pabulaanan ng Malacanang na hindi siya ang nasa video na nauna na ngang kumalat na nagpapakita sa isang lalaking humihit-hit ng white crystalline substance. Sa iba pang mga malalaking balita, dumepensa po ngayon ang National Economic and Development Authority. Hinggil po ito doon sa inilabas nitong food and poverty threshold kamakailan. Maalala mga kabombo ka Star Nation na inulan po ng batikos ang natura pong ahensya. Makaraan na sabihin po nito na aabot lamang sa 64 pesos na food budget kada araw, yung pong kakailanganin ng isang Pilipino para hindi ho maituring o hindi po siya maiuri na food poor. Sa naging pahayag nitong si National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, binigyang diin nito na kanilang kinikilala ang realidad na kung saan tumataas ang gastusin ng mga Pilipino dahil po yan sa pagsipa ng tinatawag na inflation dito sa Pilipinas. Anya, ang threshold na ginamit po nila dito ay ang nagiging sukatan kung gaano karami ang mahihirap dito sa ating bansa. Sa kabila po nito ay malaking hamon anya sa gobyerno ang paggawa ng mahahalagang hakbang para humaiangat ang pamumuhay ng mga pamilyang Pilipino. Samantala, kuha tayo ng report mula dyan sa may Senado. Kabuang pondo naman para sa ayuda programs ng pamahalaan para sa susunod na taon abay pumapalo sa 591.8 billion pesos. Kaugnay niyan, may kabuuan pang report si Bombo JC Galvez. Pumapalo sa 591.8 billion pesos ang kabuang budget para sa ayuda programs ng gobyerno para sa susunod na taon. Itong sinabi ni Budget Secretary Amena Pangandaman sa briefing ng Development Budget Coordination Committee kung saan 114.2 billion pesos dito ay para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Kasama rin sa nabanggit na pondo ang para sa AICS o Assistance in Crisis Situation, TUPAD o ang Emergency Employment Program, maging ang subsidiya para sa Public Higher Education at Sustainable Livelihood Program. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, matutulungan nito ang 50% ng lahat ng pamilyang Pilipino na nasa 13 milyon. Sa pagtalakay dito, sinabi ni Pangandaman, nung wala na sa pondo para sa susunod na taon ng DSWD, ang AKAP o Ayuda sa Kapusang Kita Program na pinondohan ngayong taon ng 26.7 billion pesos. So hindi pa kasama doon yung actual 4Ps program, di ba? Iba po. Separate po yung 4Ps, 14B, magkano? 40? 114.185 billion. 1.8? 114 billion po. 114.2 billion. Ang 4Ps. Ang 4Ps po. And then, Tapos? Sustainable Livelihood Program, which is another program. Pag nakagraduate ko na po, para magkaroon ka po ng trabaho, 4.4 billion pesos. Binigyan din naman ni Senator Sherwin Gatchalian na mahalaga sa mga programang ito ay ang tamang targeting upang makamit ang tunay na layunin nito. Anya, kailangan maging maayos ang sistema upang masiguro na ang 13 million na mahihirap na pamilya ang makikinabang. Secretary, is ayuda should not be the end-all, be-all. We have to extend this to skills building, upskilling, reskilling, so that they can be gainfully employed or hopefully they can also put up their own businesses. Again, I know the value and the necessity of these ayuda programs in the short term, but the long term is we want them to be employed or the quality of their lives will be sustainable. No? Hindi lang yung pag may ayuda, they're okay. Pag walang ayuda, they go back to where they are or where they
came from. So, Isinusulong din ni Senador Alan Peter Cayetano ang mas mahusay na pamamahagi ng tulong ng gobyerno dahil anya'y kinakain ng administrative costs ang pondo sa halip na makinabang ang mga nangangailangang Pilipino. Upang mapakinabangan ang kabuuan ng pondo ng ayuda, hinimok ni Cayetano mga finance managers na suriin kung aling mga tulong ang dapat manatiling nakatarget at alin ang direktang ibibigay sa mga beneficiary. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 19 na minuto makalipas, magkakabombo ang 12:00 ng katanghalian. Sa iba pang malalaking balita, hiniling po ng grupong Pambansang Lakas ng Kilusang Mamalakaya ng Pilipinas o mas kilala sa pinaikling Pamalakaya ang hanggang sa 15,000 pesos na monthly subsidy bilang kabayaran sa bawat mangingisda dahil huyan sa epekto ng oil spill dulot po ng lumubog na tanker itong MT Terra Nova. Ayon kay Pamalakaya Vice Chairman Ronel Arambulo, ang naturang halaga ay batay ho ito sa average income ng mga maliliit na mangingisda sa bawat buwan. Una nang hiniling ng mga mangingisda na tanggalin na ang fishing ban na una hong ipinataw sa 8 munisipalidad sa probinsya ng Cavite dahil sa nahihirapan na umano ang mga ito na hindi makapalaot. Pero ayon kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources spokesman Nasser Briguera, walang plano ang ahensya na irekomenda o tanggalin ang fishing ban dahil ang mga isdang nahuhuli sa coastal areas ay nananatiling kontaminado o ito ho'y kontaminado ng tumagas na langis at hindi ligtas kainin. Git naman itong si Arambulo, apektado ang kabuhayan ng hanggang sa 30,000 na mangingisda sa 8 bayan sa naturang probinsya habang mistulang hindi po ikinukonsidera ito ng gobyerno bago pa man nagpataw ng fishing ban. Hindi rin niya sapat ang kakarampot na tulong na ibinibigay sa mga mangingisda bilang tulong sa kanila kasunod ng lumalalang epekto ng oil spill. Maliban dito, hindi rin niya regular ang ibinibigay na naturang tulong. Kung magpapatuloy man ang fishing ban sa probinsya ng Cavite, kailangang matiyak na may sapat na regular na tulong para sa mga apektadong mangingisda na walang ibang pagkakitaan kundi ang pamamalaot. Kabilang sa mga lugar na nasa ilalim po ng fishing ban, ito hong lungsod ng Bacoor, Kawit, Maragondon, Naik, ang Noveleta, Rosario, Tanza at maging ang Ternate. At maliban sa fishing ban, ipinagbabawal din ang pangunguha po ng mga shellfish sa buong probinsya ng Cavite. Sa ilalim po ito ng idineklara noon bilang no-catch zone, ipinataw sa buong probinsya. 21 minutes makalipas ang 12:00 ng tanghali. At sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga development mga kabombo dahil itong si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson nag-aalok po ng 5 million pesos sa pamilya Yulo. Yan po ay kung magkakayos po ang naturang pamilya. Nariyan live si Bombo Victor Liantino. Bombo Genesis, live na live tayo dito ngayon at makakapalive natin na walang iba, isa ho siyang negosyante at isa rin ho siya o dating gobernador ng Ilocos Sur, walang iba, si Governor Luis Chavit Singson. Unang-una, Governor, pagbati ho muna sa ating mga manonood at tagapakinig ng ating hong 31 fully digitalized AM at FM station nationwide, worldwide. Governor. Unang-una, binabati ko po yung lahat. Magandang oras po sa inyo lahat. At dahil nasa Facebook yata kayo, meaning this is worldwide. Yes, ma'am. Maraming salamat po. Governor, you have mentioned na magbibigay ho kayo ng 5 million pesos kay two-time gold medalist Carlos Yulo at maging doon ho sa pamilya nitong si Golden Boy Carlos Yulo. Can you tell us more about this initiative, Gov? At ano po ba yung mga conditions mo dito? Ang hindi naman parang kondisyon. Kasi nasubukan ko na yung mag-away ng pamilya, naayos ko agad yung pamilya namin. Kasi hindi maganda na hiwa-hiwala yung pamilya eh. Parang naawa lang ako sa mga parents ni Kaloy dahil nagpaparate sila, nanonood lang sa kalye yung tatay. Dapat kasama siya. Kung ano man ang nakamtan ni Kaloy, dapat kasama ang mga parents niya. Dahil wala naman si Kaloy kundi sa ama't ina niya eh. So, magbibigay ko 5 million, ang purpose ko lang is yung pagsasama nilang pamilya. Not on the goal that nadala niya, but more on family unity. Para magkasundo lang, para masaya ang pamilya nila, doon okay na sa akin yun.
Gob, para ho sa isang prominenteng taong katulad mo, gaano po ba kahalaga sa iyo ang isang pamilya? Pinaka-importante ang pamilya. In fact, sa 10 bilin ng ating Diyos, the 10 Commandments, isa doon. Ikalima, honor thy father and mother. Isa sa bilin ng Diyos yan. Ang isang mahirap pang pinagagawa ngayon, yung forgive your enemies. Nakakalimutan kasi yung mga ibang tao eh. Kaya ako, yung mga nakalaban ko sa politics, kaibigan ko na lahat. Opo. Siyempre po, panalangin natin na at least sana magkabati na itong pamilya Yulo. Pero just in case, Governor, na hindi pa sila o handa magkabati-bati, ibibigay pa rin po ba natin itong 5 million pesos na ito? Hindi. Tutulong na ako pero hindi ko ibibigay lahat yung 5 billion. Dahil ang purpose ko nga, yung sasama buong pamilya eh. Wala akong makapala niyan. Para sa kanila nga itong pamilya eh. So, hindi naman maganda na nag-aaway na, pre-premiuhan ko pa. Hindi yun ang purpose ko eh. Congratulations kay Kaloy. Nagdala ng honor sa ating bansa. Pero wag mong kalimutan ang mga magulang mo dahil wala ka sa mundong ito kundi dahil sa kanila. So yun lang isipin mo at bili ng Diyos yan. Maski alam man nangyari sa iyong pamilya, dapat ayusin mo. Be humble at sana wag ka magbago sa mga pamilya mo dahil sila nagpalaki sa iyo. Whatever nangyari sa inyo, hindi ko alam kung anong mga naging problema nyo. Sinabi ko, example sa pamilya namin, hindi lang sa eleksyon, muntik kami nagkagulo. So, inayos ko kagad. Dahil walang kwentang pamilya na hiwa-hiwalay. Gob, we all know na tumutulong ka po talaga sa mga Filipino athletes noon pa man. Noon meron pa. din po ba kayo ibibigay doon sa iba pang mga lumahok sa 2024 Paris Olympics? Particular ho doon sa nakakuha din po ng bronze medal. Yes, tutulungan ko rin. Opo. Ever since, tumutulong naman ako eh. Nung member pa ako ng Philippine Shooting Association, akong presidente na, unang ginawa ko, binayaran ko lahat yung may utang. Tapos, pag may nanalo, bronze or gold, silver, 1,500,000 bigay ko. May incentive. Pero ang pinapadala namin, yung mga well qualified. May qualifying test yan eh. Kaya, dapat tulungan ng gobyerno ang Sports Commission, pero ang Philippine Sports Commission, tignan nyo rin sana yung mga nagpapatakbo bawat asosasyon dahil napansin ko hindi maganda yung nangyari sa Sports Commission sa Shooting Association nung meron silang sinalihan this year na nagpadala ng imported pa from America na hindi naman na-qualify. Nagpadala rin dito, hindi rin qualified. Kurela tayo nakakaya. Mukha ng Pilipinas ang represent nila. Tapos yung isa, nag-give up. Yung isa, kulerat. Hindi dapat ganon. Dapat sundin nila yung batas. At ang gobyerno tulungan ma-reorganize yung the whole system. There should be discipline in sa sistema ng lalo mga atleta. Dapat may discipline sila. Yun ang tutulungan ng gobyerno. Kung walang discipline, useless tayo maggumastos pa. Like yung sinasabi ko nga, ba't tayo nagpadala ng di marunong? Meron namang qualified na magagaling, sports and kit na naro sa mga Asian Games. Dapat yung pinadala natin. So, sa tingin niyo po ba, Gob, ano pa ba yung mga pwedeng ibigay ng gobyerno para, o suporta na pwedeng ibigay ng mga gobyerno para dumami pa po itong mga Filipino athlete? More funding for the sports industry, pero at the same time, check din nila yung mga opisyal na namamahala sa mga asosasyon, mga members ng sporting association. Dapat check din nila yon kung tama bang ginagawa.
o mali, dapat turuan sila. Okay. Gob, dakuan naman natin yung issue sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno. Kamakailan lang po ay nag-offer po kayo ng affordable na mga e-jeeps bilang suporta ho sa naturang programa. Pwede niyo po bang banggitin sa amin pa? Yes. Gusto ko ipaliwanag na yung modernization program, ang tagal ng programa ng gobyerno yan, never na-implement dahil pinapadala yung mga driver sa bangko at uutang doon, magda-down ng 500,000, tapos magpo-porsyento. At the end of the day, doble yan. So, ayaw mga drivers. So, minsan kasi pumunta si Presidente sa pagbukas ko ng isang yung Dongpeng na sasakyan. Sinabi ko sa speech ko na Dongpeng is the third largest manufacturer in China, and not only that, Mr. President, kako, the modernization program of the government, which is long overdue, ako na po gagawa without, I will provide all the mga electric vehicles, jeep, tricycle, motorcycle, without any down payment, without any guarantee. It will be guaranteed by the LGUs. Walang zero interest. So, unang ginawa ko, transport group nagpunta rito, hanapin yung pinakamura muna para hindi ako mabintangan na nagnegosyo ako. Dahil ito, tulong ko lang. Nung after talking to the President. So, pumunta sila rito, halos lahat na ng transport group. Hanapin yung pinakamura muna ako. May gumagawa rin dito. Sinong pinakamura? Nagharap sila sa buong Pilipinas. Nagpunta pa sa China, nagpunta pa sa Korea. Ang nahanap nila, 2.4 million. Nung sinabi yung 2.4, payag na sila doon. Kako, para pakita ko may sincerity na tulong, binigyan ko lang sa kanila 1.2. Pero as sila nagpagawa noon sa akin, yung specification, DOTR and Transport Group. Kopyahin ko yung lumang jeep, air condition, 22-seater, 6 man nakatayo, total of 28 passenger, aircon, with camera and everything, kompleto. Quality. So, pinagawa ko, dumating na rito, at tinek niya ni Secretary Bautista, nagandahan naman. So, yun ang pabibigay ko sa mga, hindi pabibigay, iproprovide ko lang. Dahil siyempre magbayad sila araw-araw, yung mayor magkukolekta araw-araw. Then every week, padala naman sa akin yung para mabayaran ko rin yung utang ko. So, dito malulugi ako, sigurado, dahil hindi ko nga pinatungan eh. Kung gusto ko lang patungan, 2 billion, payag na sila. 2 billion po, payag na nga sila eh. Walang interest. So, 1.2 para yun ang talagang tulong. Na marami nang tatanong, bakit kayo nagpapalugi? Ginawa ko na yan nung araw. One example, yung Miss Universe. Wala naman nagdalang Miss Universe sa buong Pilipinas kung hindi ako lang. Not even the government. So, tinanong sa akin, kung kukunin natin Miss Universe, malulugi ba tayo? Sabi yung economic team ko, sir, baka malugi tayo ng 1 million, 2 million. Kung 1 million, 2 million ang lugi natin, sulit yan para sa ating bansa. Dahil maging popular ang mga tourist destination, dadami ang turista, tulong tayo kako. Okay, kunin ko. So, ang hirap kung kinuha yung Miss Universe. Ang daming kondisyon, napakahirap. So, in short, nakuha ko, dahil sila hindi nilalabas sa buong mundo yung mga candidate, dahil kung may mangyari, international issue. Pero nung bayaran ko na sila, ang hirap, unti-unti, pinagdaan ko 1 million, then 5 million, then 12 billion. Hindi ko na makakalain na gano'n. So, sinunod ko lahat ang gusto nila, nakuha natin. So, linabas ko lahat sa mga tourist destination na kilala ang ating bansa. At kumita ang ating bansa through media mileage ng mga 500 billion dollars worth of media mileage.
So nalugi ako ron. Meron pa isa, naging mayor ako sa isang bayan, isang beses lang. Inayos ko lang yung bayan na yon. Hindi na ako tumakbo. May 10 hectares na property na sa akin, binibili sa akin ng 500 million. Dahil 5,000 ang at that time, 8,000 per square meters. Ngayon, may bumibili sa akin 5,000 per square meters. That's 500 million. Binigay ko sa munisipyo 1,200,000. Lugi kagad ako ng 380 million. So yun, talaga nagpapalugi ako basta makatulong eh. So yun ulit gagawin ko ngayon, mas maraming lugi siguro dito, tayo marami. Pero sabi ko kay Secretary Bautista, dahil meron binibigay ang gobyerno na 300 na tulong yata, kung ibigay nyo sa akin yon, mas makakamenos sa lugi ko ako. Para tulong-tulong tayo, tumulong na ako, lugi ako eh. So yung promise nila na ibigay sa akin para makabawas sa lugi ko. Okay. So tuloy yun, nandito na. Mahirap gumawa ang prototype. Na-test na lahat ng gear, brake, lahat ng parte. May machine kami pag-test sa Korea. Ang huling test, ibabangga nila. Naibangga na. So meron kami nakahanda, nabugawa ng iba. Nakarating na lahat dito. Motorsiklo, tricycle, jeep. Exactly yung as specification by DOTR and your transport group. Nakita na ni Secretary Bautista, na-check na nila, maganda. And hindi tayo mapapaya doon, dahil ako masisira, ako mapapaya tayo. So in short, it's a quality vehicle, electric vehicle. Medyo malaki ho, may tutulong nito doon ho sa ating mga operator at mga driver, lalong-lalo na kung ibibigay ho ninyo ng mas mura doon sa mas mura yung presyo. Bilang panghuli na lang po, Governor, matanong ko lamang po, malapit na po yung 2025 midterm election. Ano po ba yung plano nyo sa darating na eleksyon? Planning to run for national or local position po? Wala akong balak tumakbo dahil hindi na ako tumakbo nung last election dahil sinamahan ko si President Marcos Subicot, akong presidente ng Mayor's League, dahil bawal pa ang meeting nung araw. Pero pinayaan kami konting malit na group. So ginawa ko, regional meeting sa mga mayors. Pinakilala ko si BBM hanggang nung nag-ayos na sila ni Sara, sumama na rin. Puro mayors muna ang minute namin bago kami umikot. So, nakatulong din ako ng konti sa kanila. At ngayon, nag-endorse hinihikayat ako ni President Duterte. Kaya ako nga, it's an honor to be recommended or endorsed by President Duterte. Nagpapasalamat ako sa kanya at hindi na ako niya kalimutan. At hindi ko pa nakausap. Pero pasalamat ako sa kanya at hindi ako nakalimutan. Pero iniisip ko mabuti yon. So kako, sa loob-loob ko, magpapaalam muna ako sa pamilya and mga kaibigan ko, like for example the Governor's League, na naging presidente rin ako dyan. Mayor's League, naging presidente rin ako. Lalong-lalo na yung Councilor's League, naging presidente rin ako dyan. So, tatanong ko sa kanila kung dapat ba ako tumakbo para makatulong pa or hindi. So, inaantay ko pa lahat ang sagot nila. So, I might. Pero pag tatakbo ko, siguro independent candidate dahil puno na yata sila eh. May mga lineup na sila. So, may partido ako. Lakas din. Lakas sila eh. Lakas loob. Okay, Governor, maraming salamat po sa oras na inilaan mo sa Parlamento. Bombo Genesis. Pakitanong nga kay Governor Singson kung ano yung nakikita niyang pwedeng maging impact nitong pagbabawal ng Olympics dito sa boxing, this coming 2028 Olympics. Bombo Vic. Pwede pakiulit pa, Bombo Genesis. Kasi ang boxing Bombo Victor, sa mga kababayan natin hindi na i-include dun sa 2028 Olympics. So pakitanong kay Governor Singson kung ano yung nakikita niyang pwedeng maging impact nito at yung pwedeng maging rekomendasyon tungkol dito, Bombo Victor.
Gov, may plano kasi na alisin na yung boxing sa Ano, Olympics. May plano kasi na aalis na yung boxing sa Olympics. Ano po ba yung sa tingin nyo ay magiging impact nito, Gov? Hindi naman dapat. Dahil doon, kumuha ka tayo doon ng mga mga galing na boxer. Like for example, yung tinutulungan ko ngayon, si Charlie Suarez, na naalo doon. Ngayon, nagpapadalo sa Asian countries, wala naman asenso. Kung siya, linuloko lang siya. Nakakuha na ng belt dito. Ang last fight niya rito sa Pilipinas, sa Australia, tinalo niya yung champion. Magaling. So, nagpunta sa akin, nagpatulong. Wala na akong pag-asa sa buhay, sir, kung hindi mo ko tulungan makalaban sa Amerika, sabi niya. Dahil doon, sisikat siya ron. So agad-agad, oo kako, basta wala akong porsyento kukunin sa'yo, tulungan kita. Ako nga nagbabayad pamasahin, papunta sila doon eh. Kinausap ko agad si Bob Arum, one of the promoters. Kaibigan ko yon. So sabi niya, yeah, I can give him please send me the video, the last fight. Kung may kaya daw yung boxer ko. So napanood niya, sige, bigyan ko laban. Binigyan ng laban sa America last year, nanalo. Binigyan ulit ng laban agad-agad this year din, ang bibigay yung, ang tawag doon, yung eliminator fight. Meaning, kung sino manalo sa kanila, championship na ang lalabanan niya. So, nandun na siya ngayon. Kaya binigyan ulit, kaya lang, nung pangalawang laban niya, pinalitan yung kalaban niya. Hindi pwede yung ganyan kakuha ko yung pinapalit-palitan ko. Kung papalitan nyo, ako mamimili ako. So, pinapili ko yung coach. Sino dito pwede yung labanan. Ayun, namimili kami. Nanalo din si Charlie Suarez. Pangalawa. Pangatlo na laban niya ngayon, itong September, yun na ang inaantay kong laban niya, eliminator fight. Pag nanalo dyan, championship na sa US. Makakaroon ulit tayong champion kung benasin siyang manalo ngayon sa eliminator fight. Eliminator fight mean kung sino manalo sa kanila, siya nang lalaban sa champion. Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Vic. Mga kabomog sa Nation, yan ho ang ating one-on-one live interview kay Governor Chavit Singson. Balik sa inyo dyan sa studio. Maraming salamat, Bombo Victor. Si Bombo Victor Lantino, mga kabomog, kasama po si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo Sports News. Oras natin mga kabombo, meron na lamang tayong 17 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon at sa ating sports balita inilabas na ng National Basketball Association yung pong kumpletong listahan ng mga laro para yan sa season 2024-2025. Batay sa schedule na inilabas ng NBA, mananatili po ang 82 games ng liga kung saan 80 rito ay mayroon ng nakatakdang araw habang ang dalawang nalalabi ay minarkahan bilang TBD. Ito ho yung tinatawag na to be determined. Ang dalawang ito ay wala hong nakatakdang mga araw o kung sino po ang magkakalaban ng bawat team. Sa bagong schedule mga kabombo, pinapayagan na ang paglalaro ng regular season games sa pagitan po ng mga team sa gitna ho yan ng itinakdang laro para yan sa NBA Cup. Ang 22 teams na biguhong umusad sa knockout round ay maglalaro ng tig-2 regular season games sa tuwing tournament of night. Ang 4 na team naman na matatalo sa quarterfinals ay maglalaro rin ng regular season games sa kalagitnaan po yan ng NBA Cup mula Disyembre 15 hanggang 16. Samantala, kaabang-abang naman ang mga nakatakdang laro dahil sa mga nauna ng paggalaw na nangyari po sa loob ng NBA habang nasa off-season. Kabilang na ho rito yung mga kontrobersyal na trade at mga rematch sa pagitan po ng mga team na dati hong nagkatunggali sa nakalipas na playoff 2024-2025. Nakatakdang magsimula sa Oktubre 22
ang regular season habang magtatapos naman po ito sa Abril 13 ng taong 2025. Agad itong susundan ng playoff. Sa nakalipas na season, naging kampiyon ng Boston Celtics at naibulsa ang ika-18 kampyonato sa panguna po yan ng dalawang magagaling na manlalaro, etong sina Jaylen Brown at Jason Tatum. Bagaman nagpapatuloy pa rin ang trade ng mga team, una namang nagkaroon po ng pagpapalit ng mga players mula ng opisyal na magsimula ang trading. Ilan sa mga notable trade ay itong si Golden State Warriors forward Klay Thompson na napunta sa Dallas Mavericks, itong si Paul George na napunta sa 76ers at itong si Chris Paul na napunta naman sa Spurs at iba pang mga trade. Bombo International News. Inihayag ng mga eksperto sa Sweden na tinutugunan na ang unang kaso sa kanilang bansa. Ito ang unang naitala sa labas ng Afrika kung saan mas mapanganib na variant ng monkeypox na idiniklara nga ng World Health Organization na isa ng global public emergency. Ayon sa ahensya na ito ay parehong strain ng virus na lumitaw sa Democratic Republic of Congo mula noong Setyembre ng taong 2023 na kilala bilang Clade 1b subclade. Ang isang tao sa Stockholm na ngayon ay nasa pangangalaga ng Health Department sa bansa ay na-diagnose na mayroong monkeypox na dulot yan ng variant ng Clade 1. Ito ang unang kaso na sanhi ng Clade 1 na nasuri sa labas ng kontinente ng Afrika. Sinabi naman ng epidemiologist ng estado na si Magnus Gislin na ang tao na nahawaan ay bumisita sa bahagi ng Afrika kung saan mayroong malaking paglaganap ng monkeypox Clade 1. Ang pasyente ay nakatanggap naman ng kinakailangang pangangalaga ng mga eksperto. Idinagdag pa ng ahensya ng Sweden ay may kahandaan na mag-diagnose, ihiwalay at gamutin ang mga taong may monkeypox ng ligtas. Ang paglaganap nga ng monkeypox sa Democratic Republic of Congo ay pumatay na ng 548 katao mula noong simula ng taon. Noong araw naman ng Miyerkules, idineklara ng World Health Organization ang paglaganap ng monkeypox sa Democratic Republic of Congo at mga kalapit pa na bansa ay bilang isang pandaigdigan daw na public health emergency. Gumagawa naman na ng masusing paghahanda ang France at mga karatig pa na states upang pigilan ang paglaganap ng naturang sakit. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, naninindigan naman si Palau President Sarangel Whips na mananatili ang pakikipagkaibigan nito sa Taiwan. Ito ay sa kabila ng anyay tuloy-tuloy na pressure na ginagawa ng China para lamang daw patigilin ito sa pakikipagrelasyon. Ayon kay Whips, hayagan daw na umanong sinabi ng China sa kanyang administrasyon na itigil na ang alyansa dahil ito ay illegal at hindi dapat na kinikilala ang Taiwan. Pagbubunyag pa ng Palau President, inialok din ng China sa kanila na ibibigay ang lahat ng kanilang pangangailangan kapalit ng pagputol sa naturang alyansa. Iginit pa ni Whips na bagamat kailangan ng kanyang bansa na magkaroon ng economic development, pinapanindigan umano nila ang kanilang values, partnership at higit sa lahat ang nabuong relasyon sa Taiwan. Anya, ang Palau na willing daw ang Palau na makipagkaibigan sa China, ngunit hindi dapat na malalagay sa alanganin ang relasyon nito sa Taiwan. Ang Republika ng Palau ay isang maliit na island country sa Micronesian sub-region ng Oceania na mayroon o nasa Western Pacific po yan na may 18,000 na populasyon. Ang iba pa namang kalapit na isla nito katulad na lamang ng Solomon Islands, ang Kiribati at Nauru ay una nang kumilala sa China at tinalikuran ang dating pagkilala sa Taiwan, ngunit nananatili ang Palau sa relasyon nito sa maliit na estadong inaangkin ng Chinese government. Ang Palau ay isa lamang po yan sa 12 estado sa buong mundo na kumikilala sa self-ruled Taiwan at nagmimintine sa diplomatic relationship nito. Bombo Business News. Sa ating business report, inilabas ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang 2023 Sustainability Report na naglalahad ng detalye at pagtugon sa kasalukuyang sitwasyon. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Ellie Remolona, ang isang ekonomiyang nahaharap sa iba't ibang sitwasyon ng pananalapi ay nagpapatibay sa mga resulta ng mga hakbang sa pagtugon dito. Kaya naman, ang Bangko Sentral ng Pilipinas daw ay nakatuon sa pagsuporta sa pagsama-sama ng pagsisikap ng buksan ang mas marami pang mga oportunidad dito sa Pilipinas.
Ang sustainability agenda ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay nakasalig sa mga mandato nito at mas malawak na mga layunin katulad po ng nasa ilalim ng National Adaptation Plan 2023-2025 at ang Philippine Energy Plan 2023-2050. Ang agenda ay may tatlong pangunahing layunin na kinabibilangan po ng sumusunod. Ang pamahala sa sitwasyon at mga challenge na nauugnay sa kapaligiran sa presyo at katatagan ng pananalapi, pagpapakilos ng green economy at pagpapatupad ng sustainability sa sariling mga operasyon. Itinatampok sa report ang mga nagawa noong 2023 at sa kalahati ng 2024 sa 3 punto. Kabilang po rito ang pagpapalabas sa mga regulatory incentive para sa mga napapanatiling pananalapi, ang paglalathala ng sustainable financial taxonomy guidelines, pananaliksik sa epekto ng climate change sa patakaran ng pananalapi at ang sistema ng pagbabangko at ang pagsasanib ng Bangko Sentral ng mga pagsasaalang-alang sa environmental, social and guidance consideration sa mga pamumuhunan at pamamahala ng mga reserba rito. Ang paglalathala ng sustainability report ay naayon sa mga pagsisikap ng Bangko Sentral na itaguyod ang mga prinsipyo at kasanayan sa pagpapanatili sa sektor ng pananalapi. Ang ulat ay nagsisilbi rin bilang isang tool upang hikayatin ng publiko, mga gumagawa ng patakaran at mga negosyo at mga komunidad na sa pag-unlad bilang mga kabahagi ng tinatawag na Whole of Nation Climate Resilience Effort. Kaugnay po rito ang Sustainability Office sa ilalim po ng bagong nabuong estratehiya o Strategy, Innovation at Sustainability Unit ay nilikha upang pangalagaan ang Inclusive Sustainability Agenda ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, kuha tayo ng report, mahigit 300,000 na undeserved na residente daw ng Taguig makikinabang sa nilagdaang Public-Private Philanthropic Partnership ng Taguig City. Kaugnay niyan, may kanakalap pang report si Bombo Kelly Cordero. Lumagda si Taguig Mayor Lani Cayetano sa isang Memorandum of Agreement o partnership sa Temask Foundation CareSpan at KK Women's and Children's Hospital para sa mas mahusay na healthcare system, partikular na sa mga ina at sanggol sa lungsod. Layunin ng Public-Private Philanthropic Partnership na ito na mapagsilbihan o makinabang sa kanilang mga programa ang nasa 350,000 underserved na residente ng Taguig. Sa ilalim ng kasunduan, mag-i-implement ang CareSpan Asia ng telehealth at electronic medical records sa Taguig na magbibigay naman sa mga residente ng access sa government doctors sa lungsod sa oras na may kakapusan ng doktor sa kanilang barangay health center. Makikipagtulungan din ang Taguig Local Government Unit sa Gawad Kalinga Community Foundation para mag-train ng volunteers at barangay health workers para magpakalat ng health awareness at mas paigtingin pa ang kaalaman ng publiko sa primary care. The expertise, the guidance, the technological advancement that this partnership will achieve will translate to better maternal and health and child care in the city of Taguig. Samantala, isa sa ikinatuwa ng mga doktor sa naturang kasunduan ay ang ilulunsad na Freezer Locker Milk Depot. Dito maaaring mag-donate ng human milk para pakinabangan ng mga sanggol na nangangailangan. Iimbak ito sa naturang freezer para mapanatili ang quality ng donor milk. This milk bank freezer locker system is a collaboration with Temasek Foundation. So we're going to have to work together to find appropriate time for us to do to launch this milk bank system, the freezer locker system. I'm just careful not to mention exactly when, but it will not be too long. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 7 minuto bago sumapit ang alauna. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita, update po tayo sa mga provincial report. Mga kabombo, ang grupo ng mga private health workers sa Pilipinas pabor daw sa panukalang ipa-shoulder na sa PhilHealth ang natitirang payables ng pamalaan sa mga healthcare workers. May update po dito ang Bombo Radyo Kawayan. Pabor ang grupo ng mga private health workers sa Pilipinas sa panukala ni Senator Grace Poe na ipa-shoulder na sa Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth ang natitirang benepisyo ng mga healthcare workers sa bansa. Hinikayat din ni Senator Go ang PhilHealth na palawakin pa ang healthcare benefits, itaas ang case rates at babaan ang contributions ng mga miyembro para magastos na maayos ang pondong inilaan. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Ginoong Jao Clumia, ang convenor
ng Private Healthcare Workers Network at presidente ng St. Luke's Medical Center Employees Association, sinabi niya na sa ngayon ay kakaunti pa lamang ang nabigyan ng benepisyo sa kanilang hanay matapos ipangako ng Pangulong Marcos sa kanyang SONA ang pagpapabilis sa pagbibigay ng mga benepisyo sa mga healthcare workers. Anya marapat na ibigay na lamang sa mga healthcare workers ang inilipat sanang pondo mula sa PhilHealth na 90 billion pesos. Anya hindi masasagot ng DOH ang katanungan ng mga healthcare workers kung nasaan na ang pondo na sinasabi ng administrasyon para sa kanila. Tila nais pa umano ng DOH na may magrally na naman sa harap ng kanilang tanggapan bago gumawa ng aksyon. Dapat na anyang tugunan ito ng mga mambabatas dahil sa tagal na ng nasabing benepisyo na hindi maibigay ng Department of Health. Sa susunod na linggo ay plano muli nilang sumulat sa DOH dahil wala pa ring sagot si Secretary Ted Herbosa sa una nilang sulat. Kapag wala pa rin anyang sagot ay maaring magsagawa na naman sila ng kilos protesta. May plano kami by next week pag gumawa ng follow-up letter ulit kay Secretary Herbosa, no, kasi hanggang sa ngayon nga hindi pa rin siya sumasagot at paplanuhin na rin namin na magkaroon ng i-organisa yung rally sa mga susunod na mga araw. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo. Bombo Police Report. Mga kabombo Caster Nation, pasintabi po muna sa ating susunod na balita dahil sensitibo po ito at pinapalalahanan po natin ang mga magulang na gabayan ang inyo pong mga anak dahil meron pong 2 taong gulang na bata doon sa Iloilo ang patay matapos na mapasok sa kalderong may kumukulong sabaw ng batsoy. Kaugnay niyan, may kabuuan pa pong pagdidetalye dyan ng Bombo Radio Iloilo. Kalunos-lunos ang sinapit ng 2 taong gulang na batang lalaki matapos sa aksidente umanong napasok sa loob ng kalderong may kumukulong sabaw ng batsoy sa Barangay Pantalan, Carles, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na naglalaro umano ang bata bago ang insidente. Anya, inilapag ng ina ng bata ang kaldero sa lupa dahil may iba pa itong lulutuing mga pagkain. Ngunit hindi umano na malaya ng ina na napunta ng kanyang anak malapit sa malaking kaldero at aksidenteng napasok dito. Kaagad namang dinala sa ospital ang biktima na nagtamo ng 4th degree burn. Sa kasamaang palad, binawian ang buhay ang bata habang ginagamot sa ospital. Nagpaalala naman si Solis sa mga magulang na bantay ng mabuti ang kanilang mga anak upang makaiwas sa kagayang aksidente. Nakakalungkot doon sa bayan ng Carles, Iloilo. Sana magsilbing reminder sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga parents na dapat ibayan at bantayan ho nila yung kanilang mga bata habang naglalaro at wag po nila pabayaan ito dahil once na pabayaan ito ay pwedeng magkaroon ng aksidente. Pinapabot ho natin sa kanila na dapat ho nandyan ho sila palagi na mga adult na magbabantay sa kanilang mga anak dahil hindi pa alam ho ng kanilang mga anak kung ano yung kanilang gagawin dahil yung mga bata naman ho ay explorative yan and usang maglalaro yan. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Shanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo Caster Nation, bago po ang ating Orasyo Emperata, muli naiso namin kayong imbitahan na maliban po sa News Center Makati, maaari po ninyong matunghayan ng ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po yan ang ating mga social media accounts. Dahil po ang ating Facebook page, TikTok account, YouTube channel at maging ang Bombo mobile app na pwede pong ma-download via Google App Store at Apple App Store. Para ho sa karagdagan pang mga balita at mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga provincial station dito po sa may Luzon area. Diyan sa may Northern Luzon, pwede pong tumutok diyan sa may Bombo Radio Kawayan, Dagupan, Bombo Radio Baguio at diyan naman po sa may Bicol Region ang Bombo Radio Legazpi. Samantala, dyan naman po sa may Cagayan Valley, maaaring yung tutukan ang Bombo Radio Tigigaraw, habang sa may Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at ang Bombo Radio La Union. Habang sa may Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga.
Mga kabombo Castor Nation, bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyo Imperata para sa kapayapaan. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pangtanghalang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Na siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. May desisyon or nakadesisyon na si Iloilo City Councilor, outgoing Iloilo City Councilor Eli Estante sa palabuton siniya nga 2025 elections sa aton sini nga mga kabumbo. Nga naglutaw naman iyang pangalan ni Councilor Eli Estante. Hatagan ko kamo jutay sang background. There was a time sa aton sini nga mga kabombo nga bulan sang Disyembre bladto, no? Nga may post si Councilor Estante nga updanay sila ni former City Mayor Jen Patrick Mabilog dito iya sa may Estados Unidos. Tidiri kag nagwa ang impormasyon nga may ginistoryahan, natuhoy sa politika, kag being the last termer sa pagkakonsyal sa siyudad sang Iloilo, ti kon moving forward ang aton sini nga pag-istoryahan, ano ang next position nga mas taas sa City Councilor? Tiyan mo inang Vice Mayor. Sang ma-interview sang Bombo Radio si Councilor Estante way back, iya na siningagin dinay nga may ara siya sang plano sa pagpapili sa palabuton sininga 2025 elections bilang Vice Mayor. Kag ang pagkitain na ni former Mayor Jed nga si Mayor Jed Iara sa Calgary, Canada, kag nagbakasyon si Councilor Estante dito sa may Estados Unidos siya sininga utod, tiya sininga ginpahayag nga natabuan gin lamang nga mayara sang activity sa eskwelahan sang anak ni Mayor Jed
nga naga-eskwela dito sa mga Estados Unidos kag kasubong nga isa na lang kabiyahe ti bisitahan tangakon siniya nga old friend daw mo sinang natabo. Tiway man sila kuno makaistorya na ay party sa politika ni former Mayor Jen Patrick Mabilog. Sang damlag lang, masami nga makita naton sa mga social media posts ni former City Mayor Jen Patrick Mabilog nga may mga ginapang mentionar siya nga mga pangalan, kag ang mga ginapang mentionar niya nga mga pangalan amo ining mga aspiring, kag kung hindi man aspiring, re-electionist nga mga city councilor, aspiring. Shin Marie, masami nga ti Shin Shine, Shin 2%, Jack Start, mga kasubong sina, nadugangan pagid sang Yang, Mandriay kag Sed Friday. Pero sining damlag lang, do kagapon lang ni ko hindi ta magsala, sa ton sini magkabombo, nakibot ang tanan kag do kasubong nabuhi na naman. Ining huring-huring, may kantanan sa pagplano nga mangin running mate or may padalagan or may padalaganan as higher position si City Councilor Eli Estante, kaya nalakip siya. Sagin post ni former Mayor Jen Patrick Mabilog, ang nakabutang dira, day 229, 100% para sa Shin Shine. Pinyo mga padako-dako mo Chris, kino hindi ko kakita gin tudo, sa aton sinimatag palamati ang linyas babaw. Tidiri kag nan. Dre na lang ko. So, ano man, doon kinanglantan na magsuksok sang kung nang kilala ko pa, Tipara. Tipara pag yun alright. Day 229, 100% para sa Shin Shine sa kabuhi mo. Alive or ilive, laugh, love. Tiyang ilive yung ginspelya as Eli, tapos may VE sa punta, ti ilive, laugh, love. Tiwa naman sa may natubong nga iban sini nga Eli Estante Tido pati karon si former Mayor Jen Patrick Mabilog, kung may tsansa ni masiko lapit-lapit ti malapdusan kay kung pagi ni nga dangin pandaman former ni City Councilor Eli Estante nga lapdusan niya. Anyway, may sabat dire si Iloilo City Councilor Eli Estante. Sa aton sini nga pagpangalagad karon manging kaupo naton siya. Councilor Estante, sir, si Bombo Cham live ikaw sa Bombuanay Sound to maayong hapon gid. Well, Bombo Cham, mayong hapon man kag mayong hapon gid sa imong tagpalamati. All right, Councilor, nagpakigangot kami liwat sa imo dira kay kumadumduman pa ma-flow flashback kita jutay. There was a time ng interview taman ka dire. Kay interview ka man ni Bombo Angel regarding sa paggawa naman sa imo siniyang santo, pagwa sa imo sini nga pangalan kay bangod nga graduating city councilor ikaw ginpamangkot lamon to isa-isa kung may plano ba lang mag seek abi sa nga higher position. So isa man ikaw sa napamangkot dito. It so happen Disyembre nagpa Estados Unidos ka, hambal mo sa akong santo, it so happen nga may ara sa activity sa eskwelahan ang anak ni former Mayor Jed, kag abot nga nagparaisa na lang kami ay nakabisita siya sa imo kag naglagaw-lagaw kamo, pero ay nyo man may istoryahan gid madalom ang politika. Now karon nagbalik naman liwat ni kag do nabuhi kay sa mga post ni Mayor ni former Mayor Jen Patrick Mabilog nga napamensyunar niya ng mga aspiring kag mga re-electionist. Ti kagina gid lamang nalakip ang imo sining pangalan. Una bes mga yo ko na isang imo sining statement manabi sa paglakip ni former Mayor Jed sa imo sining pangalan sa mga daily post niya, Councilor Estante, sir? Saluat may mapon gid Bombo Cham. Ang yan ni Mayor Jed ya, sino naman dumduman niya, may butang niya. Kita yaga pulo pahuway na
nakibot magkatigani kay tikno bisaga palo ginman ko na siya no. Sa iya lang countdown sang year. Tubtob sa year end. And so open kayo na nakita ko may nabutang ko nga ilib. Hindi ko kung sa tuyang lang ako gini mo ti daw ako gid no. Ako gid no. Well, tapos nagmensahe ko sa iya nag-private message ko. Sir, mayong good day. Aling ko, ang imo na mamalisyahan naman ko sina. Na Malaysian yan kita pagkadto ko sa Amerikang din bisitahan mo ko na Malaysian man yan kita. Nga may man ko to yan nag-post pambal ko na Malaysia ang sabat sa akon buha ha. Buta malon katadlaw siya. Buha. Ning ko ay singkote maluoy ka man sabat yan naman. Ha, no? Tapos yun ko, ang nalinong niya pangabuhi ko, sir, white plano intraliwat sa politika, kahit yung unabes daw, 21 anyos naman ta nagpangalagad, 21 anyos na kung palagad sa gobyerno, daw okay naman na sapon, at least nakabulig-bulig man kita, nakabulig-bulig man kita sa ato ng Mayor Jerry Peñas, na mapatinad ang siyudad sang Iloilo. Alright. So, nag-send ikaw gali isang private message at the same time, may conversation kamo duwa ni former City Mayor Jen Babilog regarding sa iya sini nga post kag amo tong pakigbahin sinini mo ay man siya further explain abi basta ha lang yang sabat niya si Councilor. Buto malong ka panunglog siya. No? Na sunlog niya ko gati bala mo daw basta malapit ka mo sa isa kundi siya. Daw ay man siya katahak na magsulsunlog ka magulangga sino. But anyway, una bes, ang iyat yung napagbutang siguro to, gusto naman gurum kita ngaran ko. Daw ay kuya sa ko nga nagsulod niya, mamalisyahan ko siya. Ako yan nagbutang na mamalisyahan naman kita sini. Una bes, ginuta mo lang ngalan ko, ay naman ko isang padalaganan pa, no? Kaya mo na naman pa niya. Tagdaw mo lang sa siyang waha, tapos way na. Alright. So, ang imo yung paglantaw, magluwas, abi karon nga, hindi man niya sa nasiling mo gani, hindi man niya dali, abi nga kung sano pa, sunlog-sunlog ang isa katawo sa iya sinisi kapriyo kung hindi sila mayo kung hindi mayong ila sila nga tamdanay. So sa imo iya personally ang pagbasa mo sini nga do ginasunlog-sunlog lang ikaw ni former City Mayor Jen Patrick Babilog. Yes, so kasi kailangan ka tuwing nokdanay kami o dungan kami na padagan konsyel sa syudad. Ako yan nagkonsyel, siya nag-vice mayor. Nagdagan liwat ko, nakonsyel ko siya, nag-mayor na. Tapos pagbalik ko, ara pa siya, so append lang at year 2016, may mga nagkalanabo, ito naglupad siya, no? Kasi mo na, you know what, ang pagtamdanay kung kaysa hindi mo ginaya malipod, sa diin, may mga inupdanay ka mo sadto, kagang iya siguro pagbutang ito sa ngalan ko, dala na siguro panunglog no? Sino yan ang ginasunlog niya, Councilor? Sino ang ginasunlog niya? Ako gani. Basta may ginasunlog pa siya ng iban? Ano? May ginasunlog pa siya ihan ng iban? Ang botay kuya Kabaloti, ang ako niya basta ang iilway kuya, ililabsyo mo niya, ililib kuya. Hindi ba matuon gid sa ako niyang ELY, no? Although nga ginimpasay siya ang capital L, capital Y. Kasi ko na ang imo niya, mabutang naman tanda karon niya sa mamalisya ni karon sa iban. Way gini padulungan siling ko Tigad daw man lang siya. Isa pagin kagawad, kabalo ka, naglupok man ining
JJE 2025. Ang ano? Ang JJE 2025. Tinda mo ka mamangkot kung ano ning JJE 2025 kay do ang gwa niya sinikaron maghambag ka nga letter J. Jam. Maghambag ka pagiging isa ka letter J. Jed. Tikon ang duwa ka mga nauna nga mga litra lunsay first name ti do hindi man kuno nga yan isugpon mo Espinosa. Ti ano pa ginang iba diri nga iyaw kay duway kay gijalisuan diri kagawa dili instante kay ang first name mo letter E, ang imo sini family name letter E man ti amo na nga natumuran nga mabaw do si iligid guro ni madang upod nila madlagan kagawan. Basi ato ya Jed Escalante. Middle name niya bla. Pwede man. Oh. Oo, pwede eh. Oh. Hindi daw ay Malaysia. Doon akong bumbot champion matutuo. June 14 ko. Yan hindi ko yung mabulagan na mapalupaway na ko. In fact, nasitol ko na tanan ko mga ang dapat ko nga situlon para mapapirma ko mga clearances ko. Kahit isiling ko, mabulig mo kuya Gapon sa syudad. Ma-appoint mo kuya ni Mayor executive assistant. Pero dyan na lang po, tiyan mo na gani siling ko ang ikog ko to. Namat-amat mo na to ganit nga hapdos kaya ko to sa mga naghambal ga. Hanuton ko na lang para balaan niya. Ang ikog pagi mo to laban-laban subong to hamis na to kagawad. Damo na ko amo na gani singko kung may mahambal pag ilubat pagwaon ko lang ikog ko kagi pangaplos sa nagambal bla. Alright. Now, kagawa na rin pagin kay may mga parang ati once and for all mga klaruhan kita no kaga parang madula manining duda karon dira sa imo kung sino pagidaringiban sini abi nga duda kag mamalisyahan or mangimon. Nakabaton kami information nga may gin-offer si Mayor sa imo tapos nag-refuse ikaw kag karon ti do ginaangot Manila nga although nga parang matakol ta na lang no ginaangot man karon nila nga ti amo na guro nga gin balibaran to ni kagawa dili gin-offer siya ni Mayor kay may plano siya sa 2025. Wala man ang plano niya ni Mayor para manatani sa kayuhan ko galing kay una bes binabinag ko ban ang akong retirement no basic masablagan bla akong retirement kasi siling ko tapuson ko lang term ko ako ya unprivileged enough na dinambalan ko ni Mayor Sadto muna nga posisyon pero daw hindi pa ko gusto do gapangalang-alang ko kay nabes may talapuson pa kong na-term tapos ko term pwede na tapos sa term pwede na ako na muna i-opera lot sa akong na ubra well batunon ko. Alright. So mayo ni kinahatagan mo man sang clarification para nga madula man ang pagpangduwa-duwa si mo. By the way, luyag taton mahibaluan, dasan day sino nagapangduwa-duwa si mo bangod sa mga amo-amo sini nga mga nagagwa karong may istorya kagawad? No, ikaw man lang. Natuon yun ang ikog kapag si mo gali kasi why naman iban na nag-tulog siya. Pero may araman iban yung mga matawa-tawa sa kali, sa dalan. Kaya nasunod mo plaganan, may senior nito doon, ginastinser ko. Puson ko lang term ko pag magpakalinong. Amo na final answer na kagawad? Yes, final answer na naway na kung makita nyo ko pag padagan sa kung ano nga posisyon palihog di lang ko pagbutuha kay hindi ko. Okay. So klaro ina Vice Vice klaro ina kagawan instantisan. Ara kalaman no. Alright, so tayo na nga maklaruhan ta subong at least
ang ining mga huring-huring, ining mga nagaguluha, ining post ni Mayor Jed Patrick Mabilog ti sort of sunlog-sunlog kay ti ni Manlipod kag Manigar, close ka mo nga duwa, no? Na-mention mo kagawad nga tidungan kamudlagan sa pagkakonsihal, tapos nag-vice mayor siya, tapos nag-mayor siya, ikaw konsihal ka man gyapon. Was there a time nga nakautik sa simo nga it's about time nga magsaka-saka ka man? Buhay man. Buhay, hindi siya nag-balance na sa akon. Pag kunambalan niya ko sina, mo man tabo siya simo eh. Bakit mo kung ginapalantaw sa akon, considering mo na ba sila yung nadaan niya mga rason dahil dito ay ka naman paglagaran, dagayin ka na lang ng muli nga posisyon, siling ko hindi kuya. Sa gyapon na tapuson ko lang yung term ko, bulig, mabulig ko sa syudad, in fact, masako kami subong sa pag-evaluate na sa environmental code. Amo na matapos, kag masulod na sa konseho para mga pagbahan ng bagong environmental code na dapat magsunod man kita sa nagadalagan nga lakat ng panahon. Ang atong environmental code dapat tapuson na natin within this year. Aha. So, bali kon matapos ni Kagawad Istante, sir, sa other naman ng istorya, bali kung kumbaga pa do amo ning imo siniya nga mangin ligasiya nga ibilin man bilang ni Committee Chairman on Environment. Yes, so in fact, na-create na naman yan yung Animal Welfare Committee. Subong pa lang ito i-create na, pero nakatulod na yan kami next kanya sa ordinansya. Kag ako yung subong nag-preparar na ko sa plabuton nga akong dissertation, comprehensive exam, no? Kahit makonsentrar kita danay, para at least makapasar kita pag makahimo ta dayon sa aton dissertation. Ti pananglitan palaron, kag kabay pa palaron gid, ano nang mangin tigulo simo, mangin doktor ka na? Daw amo na kon palaron pero amo nang doktor nga base ko palapitan tanila ko pangayuan tanila la resita, no? Kadasan kilala ko ni doktor. Tanto din isa ka tao siya, mayo resita niya, way ko lain niya pagka-doktor ako. Honoris causa. Doctor of sa field mo bla, like Doctor of Engineering, Doctor of Management, Doctor of Local Government, ako mga bala. Pero lain man yung Doctor of Medicine. Okay. Kaya mo nang ginapreparahan natin, subong siyam kay si Unabes, ako sa pinsar ko, education is a continuing process regardless of age. Usar-usar ka man na suli. Dekorasyon sa awas. Sa sulod tani nga kita ay Kagawad Istante, sir, Dok nang tawag ko si mo. Kay hindi lang ko magtawag si mo, Vice, kay balaan ko nga ginabalon mo na katanangikong pagi. Subong niya, Dr. Uban, ni Malang ko anaya. Ginandong taman na, no? Kapay pang gaidan kita, basic pa malang makuha ta na. All right. Sige. Kagawad, thank you so much for your time kag sa pagklaro sa mga bagay-bagay diri karon may kantanan man sa politika nga nagagwa ang imo sini nga pangalan. Once again, thank you so much. Good afternoon, Councilor Istante, sir. Yes, maging salamat kam kag mayong hapon gid sa mga tagpalamati. There you have it, si Iloilo City Councilor Eli Istante. So, iya sini nga panginwala nga ini siya ang may tuyo, may luyag, kag ginanigosyar nga magpapili bilang vice-alkalde sa syudad sa Iloilo sa palabuton sini nga 2025 midterm elections. Ang paglakip sang iya sini nga pangalan suno pa sa konsihal, di daw kasubong iya sang friendly nila iya nga pagtamdanay. No? Malapit nga pagtamdanay ni former Mayor Jed Mabilog kag ni City Councilor Eli Istante.
Pero why kuno iya nagakahulugan sa aton sining mga kuturan nga mayara sang plano sa politika sa 2025 si Councilor Istante. Kay tutukan niya kunong iya sini iya nga pagpasangkad pagin sa iya sini nga edukasyon, no, may mga target ini siya, ginatutukan niya ang mga ordinansa nga tiluyang niya nga matapos mahuman para nga bisan pa paano ti makambal man si Councilor Istante bala nga ti ako na nagduso, ako na patigayon, gintun-an ko ina nga ordinansa sang ako ang nagapungko bilang konsihal sa siyudad sang Iloilo. For more than 20 years kuno ti subong nakita na ni Councilor Istante nga sinya ti nakapanerbisyo naman ako sa mga pumuluyo sa siyudad sang Iloilo, pero no sinya matapos akong term makonsentrate ko anay sa pag tuon ko kag sa gyapon ti magapabilin sa ako ng public service kag kuntanyagan ako nga manerbisyo liwat sa syudad sa ngaton sining alkalde bilang iya sini iyang executive assistant. Hindi man kuno magpamalibad si Councilor Eli Istante sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sa gyapon ang pamangkot nagapabilin kay sinuayahan ngalan ang masunod sini nga maminsionar naman ni Mayor Jedman. Sunlog man balagyapon ina or sa gyapon mayara sang nagapabilin siniya nga mensahe o kung ano man ang mga luyag ipalambot sa nganay alkalde sa iya siniya nga mga sadto kaupdanan sa government service or sa public service kag ti anong plastada sini banwa may tuyo gin man bala ang nganay alkalde nga mag haboy liwat sa iya sini nga kalo sa patag iya sang public service sa aton sini mga kabumbo. Ti burubantayan tay na sa aton sini nga mga kautura. 25 minutos na ang nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik banwa, istoryahan naton ang nasapwan nga katapos ang New People's Army sa banwa sang Lambunaw nakuhaan sang armas. Sa aton sini nga mga kabumbo kag istoryahan taman karon kay pagbalik tabla sa aton sini nga mga tagpalamati siguro mo ning una-unahon tagawa balik-balikan tang iban sini mga balita karon. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nag-issue sa Executive Order number 174 series of 2024 sa sining mando sang heightened dengue response activity bangod man sa outbreak sang dengue diri karon sa probinsya sa Iloilo. Anyway, dugang sini nga mga balita kag impormasyon tutukan ta sa panumbalik sang bumbuhanay sa udto matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 11 to 17, 2024. You have a date with Mr. Totong Villaruz kag ang iyang nga banda bagod na talana kag excited na sila nga maghatag sa inyo sang one great musical entertainment sa concert at the plaza kicking off alas 6 ng gabi sa Agosto 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 18,
Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869.
Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law, kag a Dictionary of International Law and
diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto sa DWFM, Bombo Radio Iloilo. Now, unahon taning balita kay ang gobernador nagpagwa diri sang executive order. May kantanan karon iya sa bahin sang concern aton sa dengue sa probinsya sang Iloilo kay nagaamat-amat na damo ang mga kabanwahanan or local government unit nga nagadeklarar sang state of calamity. May kantanan man sa nanginepekto karon sang dengue sa ila siniiyang LGU. No, ara ang syudad sang Pasig, Tigbawan, Miagaw, kag iban pa. No, sa aton sini nga mga kabombo so pangkabilugan si Gov diri nagpagwa sa executive order. At the same time, statement man sang gobernador kay ang balsang gobernador sa niya para sa iyaya pabor siya sa ginaduso nga drug test sa mga government officials mo pero random lang kuno kag surprise. Sige, check tato na be ang linya karon ni Bombo Lindsay Bade. Lakip na sinadri karon balikan tama ng mga balita nga natipon sa aton sini nga mga kopdanan may kantanan sa iban pagid sini nga mga isyoso. Bantayan man karon nga nag-meet up to yang babaang lalaki to nasa putihan kay ma-meet up sa kuntani sa babae oh. No, ti imbis nga babae to ma-meet up siya inumol kag tindak mag-meet up to siya sa putihan sa. Check ta na si Bombolin si Buddy Lin sa report. Please come in. Abor Bombo Cham si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga ipaidalom sa drug test ang mga government officials diri sa pungsod Pilipinas. Kaangot ini Bombo Cham sa gin-file no nga hagna ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte nga nag-require sa drug test sa tanan ng mga government officials kag in every 6 months. O galing, suno kay Governor Arthur Defensor Jr., medyo mahal. Bombo Cham, nag-require ini siya sang duga nga pondo or mas dako nga pondo para nga matigayon ang ining drug testing in kaso nga ma-aprubahan gid man ni sa House of Representatives. Kay nag-file ini si Representative Duterte sa House Bill number 10744 para nga ma-amend bala ang provisions may iislan abino sa provision sa Republic Act number 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Specifically, Bombo Cham, ang ining tinutuyo no sang hagna gagin file diriya sang mamalidha amo nga ma-modify ang section 36 sang Republic Act number 9165 pinaagi sa pag-require abino sang hair follicle drug test bilang initial test and then urine drug test as a confirmatory test naman niya for driver's license applicants kag mga government officials whether elected pa na or appointed pa na. Bombo Cham, halin sa presidente pakadto sa idalom amo nang ginaduso dali no ni Representative Duterte. Suno kay Governor Defensor, hindi man siya pwede actually Bombo Cham nga maghatag abino sang date or adlaw kung sano patigayonon ang ining drug test kasi syempre may ara pa na isang tion nga makapreparar ang ining mga possible involved sa illegal nga droga. Mas maayo suno sa iya nga ti random or di gani ti surprise drug test kay ti inaya way kabalo hindi sila kabalo kung saan o patigayonon ang drug test kaysa House Bill nga gin-file ni Representative Duterte amo ni ang naga-encourage sa mga candidates bala para sa eleksyon nga magpaidalom sa drug test 90 days before election days. Tison kay Governor Defensor do ka useless bala nga maghatag sang days Bombo Cham kay bangod nga tiyan mo ito ganisa na sa lingko na maka-prepare pa ang mga involved sa illegal nga droga so useless sa gihapon nga ti papain kadra sang pondo para sa drug test nila nga nakahibalo man sila nga patigayunon ang amo nga drug test sa amuya nga
adlaw. Yari bala aton pamatian na nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. I don't know kung ano ginagusto. How frequent? How frequent? You know why? It's expensive. Sa amon day, we will have to spend a lot of money. Kagtisan no, hindi man pwedeng regular. Diba? Dapat random, unannounced. How do you do that? You need a good system. Ngayon kung unannounced na siya, you can prepare. Diba? Dapat unannounced siya, random. Something like that. I don't know the exact formula. But drug testing is always good. But there is sa Capitol, I'm a local chief executive. Malan ko kung may drug problem dito. Pusuhan kong tao na to. You will know. So far, wala ako ng problema. There may be drug users here. I will know. Why magit? No serious problems. How about sa amendment ko sa RA 9165, Section 36, siling na 90 days before election period, May? drug test. That's useless. Pwede mo preparahan mo. If I'm a drug user, di ba lang kung saan And it's old man. That is why dapat random. How do you design something like that? That's beyond me. Useless na siya. Kaya preparahan mo, di why magyakon. No offense, whoever is proposing that. Nabatian, Bombotsam, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So wala pa man actually kay tihag na pa man lang ini depends man sa bahin sang House kung naprubahan ni nila ang ginaduso ni Representative Duterte, pero I doubt kay bangod nga kadamo naman sa buong sang kaalyado sang administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bombotsam. All right. Idugang ko na lang, Bombotsam, kaya nag-issue sang Executive Order number 174 Series of 2024 sa Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. An order implementing heightened dengue response due to dengue outbreak declaration of the province of Iloilo. Darigin plastar, Bombotsam, ang mga protocol, guidelines sa pag-improve sang healthcare and also sang mga facilities diri sa probinsya sang Iloilo kagati mga directives man sang gobernador, like for example ang local government units dapat nga mag-implementar sang local legislation sa pag-implement sang enhanced 4S strategy, ang reactivation sang local dengue task force kagti ang pag-collaborate man sa nagkalain-laing ng mga stakeholders for dengue response, and also immobilize gid ang local government units ang mga household kagti komunidad para nga mag-conduct sang search and destroy mosquito breeding site activities, and also dapat ang mga komunidad, ang eskwelahan pangita or pangitaon ning tanan nga mga water holding containers ni bala kag iban nga mga breeding sites ang lamok agud nga ti maguba ang ilang ginabalayan or ginapangitlugan, mas mayo nga tihimuon ini suno sa issuance sang executive orders ng gobernador every 4 o'clock in the afternoon, at least once a week. Bombotsam mo nang ginatawag naton bilang nga 4 o'clock habit, kag dapat man padayon man ang advocacy kag masustener ang implementasyon gid sang enhanced 4S strategy agud nga masiguro ang hindi na magtaas pa ang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo, Bombotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay sa imo siniiyang balita direktamente sa may Kapitolyo. Oras naton 46 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Diriman sa aton sining pagpanglagad sa bombohanay sa unto sa DWFM Bombo Radio Iloilo. May na-experiensyahan ang mga taga-distrito sang Molo. Kag sa iban pagid sining mga keeping distrito nga power interruption. Ihibalo naton kung ano ang nangin rason sang sining power interruption. Batas per information na matamat naman kuno nga nagaka-restore sa aton sinikiron niya nga mga tagpalamati. Anyway, tingwaan naton nga makalabot diri karon sang linya, nagika naman iya sa More Power Iloilo para nga mahibaluan ta kung ano ang rason sa sining gulpiada nga or ang unscheduled power interruption sa aton man sining nga mga kauturan. Standby man si Bombo Poli na Pilyora sa Dili Madugay, iya balita sundon ta. Check na lang anaya sa linya naton si Miss Joy Fantilaga, ang spokesperson sang More Power Iloilo. Miss Joy, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombohanay sa Udto.
Bobo Cham, good afternoon and good afternoon man sa aton nga mga consumers. Yes, Miss Joyce, pero information kag sa mga mensahe gin palabot diri sang mga kabumbo naton, mga konsumidor sang more power sa may area sang Molo kag may porsyon sa Mandurriao, may ara kuno sang unscheduled power interruption na Miss Joy? Yes, Bombo Cham, no, apat yun ka mga substations naton ang naapektuhan sang nagluntad nga unscheduled power interruption subong gid lamang nga hapon from 1:19 or 1:19 no subong nga hapon and till bago lang gid na restore naton ang tanan naton nga mga affected feeders no at around 1:45 this afternoon. So mga around 26 or less than 30 minutes natigayon naton nga ma-restore ang mga affected substations nga ginalakipan sang Mega World, Molo, Diversion, tsaka ang aton sining 10 MVA mobile substations no dira sa may Mega World area. So ang iya sining coverage sang sining mga nasambit natin nga mga substations diri ni sa may area sang Mandurriao, may portion sang Haro, Molo area, may sa city proper man no kag sa may sa Mega World nga area naton. Initially, based sa aton sining pagpatigayon sang line tracing sa aton sining linya, clear ang aton sining lines no sa part sang more power. But initially, sa information nga na-receive naton from the National Grid Corporation of the Philippines, nag-trip off ang circuit breaker 22 which is naga-connect ra ang aton sining 69 kV line 2 nga dira nagakuha sang supply ang aton ka mga apat ka mga substations nga gin-mention naton. That's the initial information we have received from NGCP, but we are yet to receive sang final nga investigation sa ila man nga part no. But sa side ng more power, we are currently conducting sang pole-to-pole investigation sa aton sining 69 kV subtransmission line sa bahin niya sang more power Bombo Cham. But ang ato na sining nga mahatag assurance ato si mga customers nga na-restore na naton ang mga affected nga mga customers naton subong iyang nga hapon. Kung may ara pa sang porsyon or area nga wala pa sa gyapon sang kuryente, mahimo sila nga magpakigangot sa mga hotline sang more power, Miss Joy? Yes, please message us through our hotline, ang 330-6673, or pwede sila maka-message sa aton direkta sa aton sining messenger sa More Power nga Facebook page sa More Power Bombo Cham. All right. Thank you so much, Miss Joy. Good afternoon. Thank you, Gid, and good afternoon. There you have it, si Miss Joy Fandilaga, spokesperson sang More Power Iloilo, sa pagplastar diri sa kung ano man ang rason sang gulpiada lamang ang pagkadula sang kuryente sa tatlo ka mga or apat ka mga feeders nila. Anyway, matamat naman yung nabalik na, pero kung may mga porsyon pa dra or may mga area pa nga away kamo gyapon sa kuryente, magpahibalo lamang sa Facebook page, sa hotline sang More Power Iloilo para nga gilayon nila matagan sa nagakigo ing Tulupangon. 50 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Ano plastada sining lalaki nga may asawa nag-meet up pa sa babae nga nagatanyag sang extra service. Anong klase extra service mo Melman? Ti Rimalaso. Kay imbis babae ang iya sining meet up, inumol kag dapa-dapa. Kay nasa putihan siya. Sa report na Bombo Pauline na please come in. Bombo Cham, imbes nga kalipay, pilas kag bukol ang naangkon sa kalawasan sang isa ka 27 anyos kang naging kilala kay alias Gerson, may asawa kag residente sa barangay San Julian, Badyangan, Iloilo, matapos ginpulihan ini sa puti sang tatlo ka wala pa makilalaan nga kalalakihan sa barangay Balabag, New Lucena. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Naomi Ibuyan, Deputy Chief of Police sa New Lucena Municipal Police Station, may ginmeet up nga babae nga ginaaligar nagatanyag sang extra service kung sa diin nakilala o kung natransak ini sang biktima paagi sa text. Ang kung sa diin nagpadulong ini sila pagkatapos sabi magtransak sa may New Lucena Cemetery sakay ang motor sang biktima. Sa nakaabot ini sa lugar hinali lamang naging balabagan ini sang tatlo ka mga lalaki na hindi niya pa makilalaan kag ginpulihan sang sumbag. Sinipal kay Police Lieutenant Ibuyan
sang nakatsyempo nagadari-dali ini palagyo ini biktima kag nagpangayo bulig samtang nabili naman ining babayi sa area kag wala man naging o kung yung tandog sang mga kalalakihan kag posible man sino kay Police Lieutenant Ibuyan nga updanay ining babayi kag 3 ka individual. Kagin dalaman ini gilayon sa Polytechnic Hospital ang nasambit nga biktima sa sampang nga naabdan pa ang napagsaputi sa kakibang bayan sa iya again meet up. Iyari bala ang kabahin sa interview kay Police Lieutenant Noemi Ibuyan, Deputy Chief of Police sa New Lucena Municipal Police Station. Ang ginumpisahan ko daw sa text lang ni sila nagkilalahay kag nag-meet up sila diri sa plaza sa New Lucena mismo. Tapos naghagaray, nihagad sang lalaki ang babayi nga babayaran niya ang babayi. Okay na sila, nagkadpakadto sila dayon to sa New Lucena Cemetery. Tapos pagabot nila dito, pagbaba lang nila sa sa motorsiklo sang lalaki, gulpi lang may nagpalapit sa iya nga duha o 3 ka mga lalaki kagulpi lang siya gin sa puti. Kadamaan sa guyan niya ang iya nga tama. Nakadalagan siya. Bali na kilala ni mga identity sining 3 ka lalaki nga nagsaputi siya including abi ang babayi nga ginmeet up ya. Wa kay ma'am kay first time ko nila kilala kay Santo. Sa biktima. Is there any possibility ma'am nga ining babayi kag ang 3 ka lalaki updanay ni sila? May posibilidad siguro ma'am kay paano mabalaan nga makadto sila sa cemetery kung wala sang kontak ang ang babae dito sa mga suspect. So sa biktima may bag kuno siya nga ginaulibay kag way siya katalupangod kung paano nadula kaya giladan kuno siya may posibilidad may nga nahulog ang iyato nga kwan, iyato nga bag. Napatian si Police Lieutenant Noemi Ibuyan, Deputy Chief of Police sa New Lucena Municipal Police Station kag nihibaluan man nga wala pa niya makadako sang bayad ang biktima kag wala ni madayon ang ilang nga transaction kag padayon pa ginaimbestigahan sang kapulisan ang motibo abis ang pagpangsaputi sa natubod nga biktima kag base man sa pag-interview naton kay Police Lieutenant Ibuyan nga ti wala pa ini makabalo ang asawa sang biktima. Ti laban-laban subong labalaan na to Bombo Pauline? Ate, siguro, Bombotcham, kaya ang information man nato, nga nakuha nga wala dito abi ang asawa sang biktima sa ilang lugar. Sa asawa? Amo nang wala pa matumod, di kag matuad sang aton mga kapulisan. Anong extra service nga sa patio man? Ambot lang mo Bombotcham. Amo na garong extra service nga gakatabo kong gabi. Basta mag-amo na anong mga leksyon nga mapulot tadi Bombo Pauline? Hindi na lang guro magpadulong sa patio konti kung ano na oras bala sang gabi. Para malikawan na lang ang basi bala ikaw man to ang ipadulong sa may sementeryo Bombotcham. Doing tsakto man nimo kay kung magpapatyo ka anong tuyo mo, di ba? May ilubong ka. Mo man na Bombotcham, sakto na kay Why man sang lubong sa patio nga nagakatabo kung gabi, di ba? Usually na adlaw eh. Mga hapon-hapon, mga lubong bala Bombo, di ba? Kung manutisara mo sa panawagan na ang misa, alas 10 ang lubong, alas 12, mga muna ang misa, alas 12 ang lubong, alauna, mga muna no? Pero why pa kuya kabatis panawagan ni nga ang misa butang nato nabi or why man sang misa direkta lubong mga oras ning insidente Bombo Pauline? Mga gabi na Bombotcham, mga alas 9, baka alas 10. Alas 10, why yun na sang lain na yung ginalubong niya kung alas 10 ya? Para wala guro may makita Bombotcham tang ilubong. Oh, posible man no? Grabe nga mga extra service sila sa... Ang isa pang hindi ka leksyon, bala mo kung Bombo Pauline? Ano Bombotcham? Kung transaksyon yung extra service, hindi gin sa patyo eh. Sa di nabi Bombotcham. Damo na sang lugar nga pwede extra service, di ba? Kung magpagunting ka, pareho sa amon. Kung magpagunting kami nga mga lalaki, mambalsa ang barbero nga sir,
Gusto mo extra service? Oo, sir dira na lang mismo may masahe ka da. Doon mo na bla? Ano pagin nga mga extra service niya? Sus Maria kagabi, itong ang gabi na may mga extra service pagin niya nga nabalaan niyang lalaki. Ti kunti, ang nagtupa sa iya, ang extra service nga naagom niya, inumol kag tatlo ka pares ang inumol, kag tatlo man ka pares ang dapadapa, kay tilaban-laban, may sipa, sumbag, tampa, ning naagom niya sini Bombopaw. Base man to abi Bombot Cham kete grabe gid to ang naagom ni abi nga pilas kag bukol sining biktima. Ang babae nabtan pa? Base Bombot Cham kete upod man ginapangita man isang kapulisan kundi inabi nagpadulong ining babayi kag ining tatlo ka individual. So dako posibilidad nga kung saboy ito nga ang senaryo ihagara nga extra service tapos pag-abot yun sa putihon ta kag kuaon tang iya sining mga kwarta. Damo na ning mga senaryo nagaklinabo, hindi iya kay sa Banwa lang sa Lucina sang sadto damo na experiencean taga duty tas patrol nga klinabo man diri syudad sa Iloilo. Kaga first time gid na experience ang biktima ining pagtransact sa hindi niya kilala nga babayi kag mag-acquire abe sang extra service nga ginatawag Bombo Cham. Bala mo kung ano ang sarang nga himuon sa nga lalaki para nga hindi na siya rimalaso sa sunod pa, Bombo Paulen? Ano, abi, Bombo Cham? Why naman siya sang dapat nga i-text? Why naman siya sang dapat nga i-meet up? Hindi siya masaputihan, hindi pa makig iyang asawa. No? Pero mahatagan niya sang kung ano man ang ginapangita sang lawas siya para kung sa ano pa bla in general, all goods lang. Why gid siya problema? Bala mo kung ano advice ko siya, Bombo Pao? Ano, Bombo Cham? Selfie. Gani man. Selfie na lang siya. Why yun na yari malaso? Oo, Bombo Cham. Selfie na lang siya. Good dati. Siya na lang isa. Wala mo sa may madalahig nga iban. Dan. Sige, Bombo Pao. Salamat, Gin. Inisi Bombo Pauline Dimitilio Peliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kina Bombo Pauline Peliora sa imo siniiya nga balita. So muna, advice ko na sa mga LDR bla, long distance relationship, Bombo Mel. Layuanay, or mga OFW ila sining asawa or bana, no? Selfie na lang kamo. Why pasang ribalaso? Dahil lang basi kung ano-ano nga mga selfie na paminsan nyo, picturean nyo inyo kaugalingon, padala mo sa imo sining nga kagugma. Ang bako dyan la, bati amo ko niyo, ari ko ni subong mo, kung kay kagidyasan problema, makita mo pa imo kaugalingon dira bumubel di ba? Ano yang mga basic ko ano mga selfie na inyo nga sulod sa pinsan nyo sa aton sini nga mga kabumbo. Kung why na ginti tawag galing sa Mary Palmers. Kilala mo Bombo si Mary Palmers? Sa aton sininga mga tagpalamate. Oras na aton, 2 minutos na nakaligad sa takna sininga. Launa, dali sa palatuntunan na bumbuan ay sa udto. Kabudlay isang mga kasubong siniblamuti. Hindi mo mapaktan, delikado subong ang panahon, no? Mayo-ayo na lang ni gani kay nasa putihan lang siya, way siya ginkawatan, way siya ginbuno, or way siya malampusan sang matigas sininga bagay. Basta gani nga mga kasubong sini nga mga sitwasyon kag transaksyon baw maluoy kamo likawin nyo gid kay wais ang kayuhan sini iyang madulot sa inyo. Nga mga kasubong sini tapos sa babae nga masugot sa patio kamo ma-meet up. Kung matigayon man sa aton sini matag palamati kung mangin successful man ang inyo sini nga transaksyon sa patio, hindi ka kasigurado. Basi bala pagkaaga ang matukar na lang sa imo sini iya nga
mabatian mo na lang nga kanta kag ambahanon bala nga kung bibili ng gamot na la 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 la. Oh, bas basya mo na lang ang ang ambahanon nga mabatian nyo sa inyo siniyang paminsaron. Sa aton sini nga mga tagpalamati kinuway gidya sa kayuhan mga kasubong sina nga mga transaksyon Standby na sa kapon lamang program, kaupon naman sa kay Tita Regine. Inismomot siya, mablang cover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 11 to 17, 2024. You have a date with Mr. Totong Villaruz kag ang iyang nga banda bagod na talana kag excited na sila nga maghatag sa inyo sang one great musical entertainment sa Concert at the Plaza kicking off alas 6 ng gabi sa Agosto 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 18, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos.
Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apesar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Here we go again para sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. Biyernes na kita. Next Friday, no long weekend. I know nga may mga puro plano na kamodera. Hindi naman kamo makadto. Hindi naman kamo malagaw. Anyway, so sa niyanay nga hapon, mag-tipon-tipon naman kita para nga maglingaw-lingaw sa mga istorya diri. May isa kita ka story yesterday. Waay nato na tapos ang iyan ni NB about her students nga nag-reunion sila. Pero si Ma'am NB, wala siya naka-attend. Pero daw na iyaw-iyawan, gitsa ka pang reply sang mga ginapang chat sa iya, sa iya nga mga former students. Anyway, sa saning hapon, I would also like to get or call the attention ni Mosang. Mamosang, manag-interview na ako sa imo tomorrow. Ang number nga ginbilin mo diri is out of coverage area. But the fact nga ti naka-reply ikaw, basta may problem lang sa signal mo dira, kadto ka na lang di ma'am ha, boss, before mag-alas 2 sa hapon, palihog bit-bit ikaw sang gin-pa-xerox mo, 2 copies sang imo gin-xerox nga ID mo. Before alas 2 sa hapon, ari ka na lang diri sa istasyon sa Bombo Radio. Sige, we're all set, basta may iban dira, no, feeling desperate, nga aman. Pero ari lang ho, remember, in every desperation, there is inspiration. So find that inspiration. Good afternoon sa liwat. This is Tita Regine. Aring atong ambanon para sa inyo. Diri sa KLP from Stephen Nicole Pedro hanggang kaibigan. Good afternoon and welcome. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'kin na mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di nawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana
Pasensya na, minahal kasi kita. Hanggang kaibigan, short of saying, sorry. Friends lang ta. Stephen Nicole Pedro, good afternoon liwat sa inyo mga kabombo. Si Tita Regina, ang inyong kaupo. And of course, this is Kahapon Lamang program. So yesterday, nagbasa kita, no? Last story naton was from NB, kung sa diin, nag-share siya sa aton sang mga istorya sang about mga 3 students, mga former students niya before, nga nag-chat sa iya, nag-reach out sa iya, no? Kaya siguro nangidlaw man sa iya, and then nag-confide sa iya, sa ilang nga pagkumustahan ay nagasugid sang ilang nga mga inagyan sa kabuhi, may ara nga manami, may ara nga daw medyo hindi manami. But anyway, no, kanami kay ang feeling bala nga after many years, no, sa liwat, naka-communicate naman sila and naka-kinumustahanay naman sila. Of course, na-update siya sa kabuhi, sa pila niya ka mga former students sang una. So, padayon na nato nini sa sininga hapon. Almost done kita, no? Sa 3 stories na gin-share niya kahapon sa aton about sa iyang dato ka mga estudyante. Susugpo na nato niya nga istorya kag tapuson naton sa sininga hapon. Kagaroon, Tita Regine, may ipaambit ako about the people's thoughts past 70 years old and above. Naka-message akong friend. Then I asked him what sort of changes he is feeling in himself. Sabat na, 1. After loving my parents, siblings, spouse, children, and my friends, I have now started loving myself. Second, na-realize ko hindi ako si Atlas. The world does not rest on my shoulders. Number 3, I have stopped bargaining with vegetable and fruit vendors. A few pennies more might help the poor fellow save for his daughter's school fees. Number 4, I leave my waitress a big tip. Ang extra money might bring a smile sa iyang face. Nagapangumudlay siya for a living than I am. 5th, I stopped telling the elderly the story that makes them walk down memory lane and relive their past. 6th, I have learned na hindi na pag-i-correct ang mga tao when I know they are wrong. The responsibility of making everyone perfect is not on me. Mas precious ang peace, katawhay, sang sa perfection. And 7, I give compliment freely and generously
Compliments are a mood enhancer, not only for the recipient of a compliment. Never turn it down. Just say thank you. 8. Na-learn ko man nga hindi na ako mag-bother, no, about sa yukot or may higko sa akon nga t-shirt. Personality speaks louder than appearances. 9. I walk away from people who don't value me. They might not know my worth, but I do. 10. I remain cool when someone plays dirty to outroom me in the rat race. I am not a rat, and neither am I in any race. Ika-11, I am learning not to be embarrassed by my emotions. Kay tao lang ako. 12, na-learn ko man that it's better to drop the ego than to break a relationship. My ego will keep me aloof, whereas with relationships, I will never be alone. Ika-13, na-learn ko to live each day as if it's the last. After all, it might be the last. Ika-14, ginahimo ko what makes me happy. I am responsible for my happiness and I owe it to myself. Happiness is a choice. You can be happy anytime. Just choose to be. Now, nga ang kinahanglan pa naton nga maghulat nga mangin 60 kita or 70 or 80 nga hindi naton pag-practice ang ini nga mga butang at any stage or age. Well, Tita Regine, thank you. Mabuhay ang KLP and may God be with you and your family every day. Truly yours, in B, sang Iloilo Province. Kanami no, mga thoughts or wisdom nagikan sa mga tao nga ti mga past na stentahon, 80-tahon, 90-tahon ang mga edad. Kamanga nami, no? Siguro because kung younger kita, do feeling ta do gatirik lang kita nga nagatirik, no? Do feeling ta do kakulang sa aton nga oras para nga magpungko and then magmuni-muni and then absorb that peace that we really need. Kay do feeling ta, no? Kinalan maobra kita, amuni pulawan ta, amuni kay ti kinahanglan magpadamo kita kwarta. Pero kung mga stentahon kinatuod, no? As in you have the leisure of just sitting down and manumdum kung ano ang mga nagalatabo sa imong nga life, real living, no? Your life. And then realizing a lot of things. Kag hustogid, no? Ina tanan-tanan ang ginpang enumerate mo, kag ginpang share mo diri sa amon. So, sige, way pa man kami stenta, pero we're going there, no? Kag thank you sa mga ini nga mga advance nga mga tips. So, that's subong pa lang, no? You are right. Why wait to be 60, to be 70, to be 80? Nga hindi na lang. Pag i-apply, pag i-practice, ang ini nga mga matahom, nga mga realizations, nga mga wisdom, nga pwede gid naton, no? Nga mapasangkad para sa aton nga pagpangabuhi, makahatag kalipayan sa aton. And yes, I agree with you. Happiness is a choice. So choose to be happy. Thank you so much, Gid, sa imo inbi, sang Iloilo Province. Now, it is 26 minutes after 2 o'clock. May I proceed sa ating next story from Maria, sang 4th District. And it says, My Dearest, Inday Regine. Mayong hapon sa tanan nga manog palamati sa imong matahong nga programa KLP kag indi lang ina
kundi makahatag pa sang leksyon kag makalingaw pa sa amon nga mga senior citizens. Nga ang obra kun hapon ang magpamati sa mga matahong nga istorya na kun kaisa makakadlaw ka kag kun kaisa makahibi ka man. Hello, Inday Regine. Kabay nga yara kagid sa maayo nga lawas kaupod sa imo bugos nga pamilya sa pagbasa mo sining akon sulat. Kag kun parte diri sa akon, maayo man kun kaisa, kag may best man nga may ginabatsyag. Pero kung maglain gani ang pamatsyag ko, si Jesus na lang ang kinadangpan ko, kay siya gid lang ang doktor nga makabulig sa aton. Inday talagsa na lang ako nagakadto sa doktor, kay amo man gyapon nga nareseta nga bulong. Isa pa inday nga malipato na ako. Kung diin ko mabutang, hindi ko na madumduman. Isa ka bes na lipat ako kung diin ko nabutang ang akon kwarta. Ginpang ukay ko ang akon mga bayo, pero wala ko gid makita. Kag kung makita sang akon mga apo, nga may ginapang ukay ako, nahibaluan na nga daan nila, nga may nalipatan naman ako. Buabi mo inday, sila pa ang ginpasibangdan ko, nga sila ang nagkuha, pero makaligat ang pila ka adlaw, nadumduman ko man, kung diin ko ginbutang. So isa man ka bes inday nga maligo ako, ginpreparar ko ang akon nga underwear, pero sa masulod ako sa banyo, nadula. Kag sa makita ako sang akon apo, namangkot kung anong ginapangita ko, siling ko ang akon underwear. Nagkadlaw siya, kagintudlo nga ara sa akon abaga. Kani, nagkadlaw na lang ako. Inday mo gid man sina siguro kung senior ka na, pero mapalaron gid ang mga seniors nga hindi matapikan sa amusina nga masakit. Ida Regine, ang akon ipasakop nga kasaysayan, hindi akon, kag iya ini sa akon tiya nga utod ni nanay. Isa siya kalaon, kag isa na lang siya ang nagakabuhi, kay patay naman ang iya sadto nga amay, nga amo ang akon nga lolo. Inday na dumduman ko pa, nga elementary pa lang ako sadto. Ginasuko ako ni nanay nga updan ko si iyay sa iya balay kung gabi para may upod siya sa pagtulog. Ang pagkilala sini sa mga tao sa iya sa amon nga baryo nga may kinaadman nga makakita siya sang di kinaandan nga mga tao o kun butang nga hindi makita sang ordinaryo nga mga tao kay ginatawag ini siya nga may third eye. Inday kon magigda ako sa ila. Mabatyagan ko nga may ginahambal siya, nga siling mo bala, may kahambal siya. Kagkun pamangkuton ko, isaya ko no, ka manog pangaluyag, nga isa katamawo, kaginahagad siya sa ilagin harian. Ang iya sinibalay sa higad sa suba, nga may mga kawayanan, kaganipaan, nga ang siling pa sa mga albularyo, pantalan sa mga tamawo. Inday Regine, kun oras na gani isang gabi, nagareklamo ako kay nanay nga hindi ako magupod sa kay iyay sa pagtulog. Kinahadlok ako, kay masiling na ina siya sa akon nga ara sila ang iya mga bisita. Pero wala man ako may makita. Siyempre, Inday Regine, kiti bata ka pa, mapati ka na gid lang, bisan wala kay may makita. Kag siling gani ni nanay, pabayain na lang si iyay mo, kag magtulog ka na lang. Madamo pa ang katingalahan sa iya. Pero ang hindi ko gid malimtan, ang natabo sadto sa iya, nga Domingo sadto nga adlaw, nagpanindahan siya, ti sadto malayo pa ang iya lalakton. May maagyan ka nga talamnan kag katubuhan. May maagyan ka pa nga balay nga isa ka pamilya nga ginakuno-kuno nga aswang. Pag-agi niya sa ugsaran sang balay nga ina, gintawag siya sang isa ka tigulang nga lalaki. Kay maipabakal siya kuno nga sangkap para sa malamon nga uso sang una sa mga tigulang. Oo no, mama. Dinasiling ang tiya ko nga iduho lang ang kwarta, pero ang siling sang tigulang nga saka lang diri kay hindi ako makatindog. So nagsaka si iyay, pero dira lang sa hagdan nga hindi ka makasaka sa ibabaw. Nakita ni iyay nga makatindog man gali siya, kag ginaamat niya guyod ang tabungos agod itaklob kay iyay. Nanaog si iyay, Inday Regine, kag magdalagan bit-bit ang iya sapatos, pero pagbalikid niya ay ginalagas gali siya sang tigulang
Kag nagahambal pa nga madakpan tagani karon o sapon tagin. Sang pagwa niya sa katubuhan, may lalaki nga nagapahalab sang karabaw. Kag sang pamangkuton siya sang tawo, kun nga ang ginahapo siya, ginsugiran niya nga ginalagas siya sang tigulang. Ang siling sang tawo nga pagwaa diri kay harabon ta sang garab. So gindulong pa siya sang tawo malapit sa karsada. Gani dako ang pasalamat niya sa tawo. Pagpauli niya, Inday Regine, wala na siya dito nag-agi. Kundi nagsakay naman siya sang jeep. Agod dito naman mag-agi sa bangga. Nga dira naman siya manaog. Pero karsada na ang alagyan pakadto sa amon barangay. Pero hindi pa maagyan sa mga salakyan. May maagyan naman nga katubuhan. Kagulpi naman, may nagwa nga isa ka tawo, kaginbutong siya agud magsulod sa katubuhan. Inday nagbato siya nga nagapakitluoy, nga kun kwarta ang kinahanglan niya, ubos na kapamakal. Pero kung gusto niya ang iya pinamakal, ihatag na lang sa iya. Pero nagsabat ang tawo nga hindi kwarta ang iya kinahanglan, kundi siya. Sa iya pagbato, na-delay ang pagdala niya kay iyay sa sulod sang katubuhan. Tungod kay nagbato si iyay. Tubtob nga may nag-agi nga duha ka tawo, kag naghambal nga ginaanong mo nang manghud ko. Itungod siguro nga wala man armas ang mga tawo, kag ginatulok niya nga duha ang kontraya, nagdalagan ini. So gindulong pa sa duha ka tawo sa ilabalay si iyay, kag nanugid sang natabo. Ginbalik day tatay ang katubuan nga gintabuan sang insidente, pero ang ila nakita ang sapatos kag ang iban nga iya pinamaklan. So good sad to, nahadlok na si iyay maglakat nga wala upod. Pero Inday, sandiri naman sa amon, may namatyan, gani na milasyon naman day iyay, upod ang iya mga barkada. Sang ila pagpauli, nagalakat sila sa karsada, nagtangla sila sa ibabaw, kay matumbahan sila sang kawayan. Nagdinalagan sila, pero ano nga swerte, nga si iyay gid ang ginlambayan sang kawayan. Nakibot ang mga pamalay nga nagakalatulog, kag sang kaduan nila, ara na si iyay nga nakaagi na, kag ang kawayan nagatindog na. Adto naman, ginsunlog naman nila si iyay, nga ikaw gid iya ang balagaton. Inday Regine, amugid sina, kag madamo pa ang nagalatabo sa iya. Tubtob nga ginbayaan ko siya, kag naglakat ako sa Manila. Mga 3 ako dito katuig sa Manila, kag nabalitaan ko, nga gindala siya sa iya utod, agod didto maestar. Sa pagpauli ko sa amon, tubtob sang akon pagpamana, nakibot ako nga nagpauli siya sa amon, nga isa na kabulag. Inday, gindulong siya sang akon pakaisa, kay gusto niya gid nga sa akon kuno puder siya manginmatay. Tinagambal sa akon, nga ihatag niya sa akon ang iya panublion kung ako ang magasagod sa iya. Tubtob siya ang mapatay. Napatay siya, Inday Regine, sa akon nga puder, sa edad nga 85. Kagdako gid ang akon pagpasalamat sa aton buhi nga Dios, nga wala gid ako mabudlayan sa pagpalubong sa iya, sa bulig sang amon nga mga paryente. Tubtob diri na lang ang akong sulat, kay tama na gid ini kalawig, pasensya gid Inday Regine sa akon agi, kay nagakarap na ang akon nga mata. Kabay nga magalawig ini nga programa, nga may kalingawan kami sa kada hapon nga tanan. Kabay nga hatagan gid kita tanan sa maayo nga lawas, malawig nga kabuhi, sa pihak sa aton mga ginabatsyag, kag isalig ta lang sa Ginoo ang tanan. Kag ang iya pagbuot, amo ang matuman. Thank you and God bless us all. Ang imusuki sa kahanginan, tawag lang ako kay Maria sa 4th District. Maria, thank you for this story of yours. So, ikaw gigiri ang nahumutaan sa imo nga tiya. Nga luyag niya, sa imo luyo siya. Luyag nga mabugtuan sang iya nga ginhawa.
kay ginhatag mo man ina sa iya, no? Ginpasugtan mo man siya, promise siya nga ti ang mga pananublio niya kuno ipanubli man sa imo, ti kumusta man? but I know no over that. Kag labaw pa sa sina nga mga kung ano man dira ang luyag niya nga ipapanubli sa imo is your happiness, no? Nga ti nakaserbisyo ikaw sa kay iyay mo, kung sa diin daw malawigid ang mga tinion, no? Sang inyong nga pag-updanay, sang inyong nga bonding, the reason nga ti ikaw gidjagani of all her mga kahinablusan nga ikaw gidya ang iyang ginpili. Kasi siguro very comfortable gid siya sa imo, very at ease gid siya sa imo, kag daw feeling pahamtang gid siya, no? Kung ara ikaw nga ikaw ang iyang nga upod. Nga sa imo siya puder magastay tub-tub nga madula siya sa sining nga kalibutan. Kay kanami man kay ti ginhatag mo man ang iyang request, and siguro ang imo nga husband is also good-hearted nga nagpasugot man siya, no? Nga kamo ang mag-take care sa imo nga tiya until nga nadula siya. So thank you gid ha, do may pagkapinasahi ang ining imo nga tiya, prone sa mga hindi man namin, no, nga buluhaton sa mga tao sang una, but kanami man kay wala siya nahulog sa mga malain nga mga kamot. In how many times nga na-spare gid siya, kagahambal ikaw, no, yung mga gapangaluyag sa iya, nga mga tamawo, may third eye siya, I do not know kung nagsalergid man ina, no, sa sadto nga mga sitwasyon nga ato. But anyway, sige, salamat gid ha, gin-share mo diri ang iya nga kabuhi, ang iya nga istorya sa kabuhi, kaupod mo man. Thank you kid, Maria, sa 4th District of Iloilo. 40 minutos makalipas ang alas 2, magapanumbalik kita with more stories to share with you diri lang sa Kahapon Lamang program with Tita Regine. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyo nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante.
Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83. Sa pagbabalik, sa kahapon lamang program, nagbabalik man si Lolo Erning. He has another story para sa sining nga hapon. Diri sa KLP para sa aton tanan. I was wondering, nga napilas ko, hindi ko kabalo. Paano ako napilas? Old age. Anyway, the story says, Dearest, Inday Regine. Sa imo kag sa katapos ang Bombo Radio Philippines. Hindi gid pagkalimti ang mga suki mo sa imo programa nga amo sunday Lola Amparing, Lolo Dencio, Student Mom sang Lambunaw kag si Mia. Subong man ang mga maukod mo nga mga tagpalamati. Malawig man ang mga inadlaw nga wala gid ako makapadala sang ako nga inugpasakop sa imo programa nga kahapon lamang. Mo gani no? Apa nagpamati gid ako. Ako gali ini si Lolo Erning kagang akon inugpasakop na inspire ini sang saying sa Reader's Digest nga laughter is the best medicine. Ari ang mga istorya. May 3 ka mga bata nga lalaki nga nagaedad 7, 6 kag 5. Nagsulod ini sila sa isa ka candy store nga nagpili sang ilang nga balaklon. Una nga nakita sang kamagulangan ang iyang nga nakita, gani, ginpalapitan niya ang manugbaligya. Nong hambal niya, mabakal ko tani, bali 50 centimos nga liquorized juice. Natabuan nga sa mataas ini nga shelf, gani nagwa ang manugbaligya asang hagdan, kag ginpasandig sa shelf, agud makuha ang container. Ginbaligyaan niya ang bata, kag nakita niya, nga duha sini kakaupod, gapili pa sang ilad gusto. So ginbalik niya ang hagdan sagwa. Sa magbalik siya, nagpalapit ang 2 ka bata sa iya, kag iya ginpamangkot. Iya ginpamangkot ang isa. Anong baklon mo to? Sabat niya, mabakal ko tani, bali 50 centimos nga amo man to nga juice. Di nagwa-liwat ang manugbaligya, kag ginkuha ang hagdan. Ginkuha niya ang container sa ibabaw, kaginbaligyaan ang ikaduha nga bata, ante siya maghalin, ginpamangkot niya ang isa ka bata. Mabakal ka man, sang bali 50 centimos sang amo man nga juice. Nakita niya, naglungo ini. Gani, ginbalik niya ang hagdan sagwa. Sang pagbalik niya, ginpamangkot niya ang bata. Karon, anong imuluyag baklon tuto? Mabakal ko tani, bali 25 centimos nga liquorized juice. Okay, gets niyo ang joke. Anyway, second story. Sa tiyempong gera, diri sa Iloilo, may isa ka Amerikano nga piloto nga nag-crash landing sa Binukid sang Kalinog. Maayo lang kay may isa ka taga-bukid nga nagbulig sa iya. Kag madali man siya nga naumpawan kag nagmaayo.
Sa pagpakita sa iyang pagpasalamat, gindala niya ining taga-bukid sa ila lugar sa Amerika. Gindalaya ini sa mga manami nga mga lugar. Apang nakita niya nga wala ini malipay. Nagdesisyon siya nga dalun ini sa ila Echo Valley. Sandito na sila, ginabalan siya sang kano. You shout. What will I shout? Mamangkot sang taga-bukid. Anything. Hambal sang kano. Nagsinggit ang taga-bukid sang anything. Kag ini nag-echo sang pila ka beses antes na dula. Kag naglinong naman ang valley. Nakita sang kano nga wala man gihapon malipay ang iya amigo. Gani, ginpamangkot niya ini. Ginsabat siya sang iya amigo nga may Echo Valley man kuno sila sa Kalinog. Naintriga ang kano. Gani sa makapuli na iya amigo, ginbisitahan niya ini sa ila lugar sang isa ka gabi. Ginpapanyapunan siya sang taga-bukid, kaginbayaan kay may obrahon kuno ini. Likom sa ihibalo sang kano. Nagkadto ini taga-bukid sa iya amigo. Kag-ari ang ila sugilanon. Taga-bukid. Migo, makadto kami da sa migo ko nga kano. Kung magsinggit siya gani, suliton mo ha 3 o 4 ka beses. Tagaan ta ikaw 10 ka pesos. Siling sang ati. Cash advance anay migo. Di pagkaagara ng kano sa bungyod upod sang iya amigo. This is our Echo Valley, hambal sang taga-bukid. Now shout. Nagsinggit ang kano sang hello. Nagsabat sa idalo mang ati. Hilo, hilo, hilo. Diskumpiyado ang kano nga nagsinggit. Singgit ang kano, diskumpiyado siya mo. 1 + 1. Sabat sang ati. 2. So, tubtob na lamang diri Inday, and many thanks to you. May our Lord God be with you always. Sincerely, Lolo Erning. I hope gets nyo tanan ang joke, ha? Basi ako lang di bilang gaharak-hak, ha? Sa mga wala ba dira nakatapos, utoy-utoy kadlaw. Sige, stop na, stop na. Okay. Anon mo na abi, no? Kay ti ate itong ginhimo niya to nga taga-sabat, kapuno nga nag-echo-echo man. Ti kay gaduda ang kano. Sa hello, ya palang daan ang sabat sang ate, hilo, hilo, hilo. Namangkot ang kano. Ay, nako. 1 + 1. Di, tugid ang sabat. Anyway, thank you so much, Gida, sa imo, Lolo Erning Bao. Sa imo nga pagbabalik, ginpakadlaw, pagipayahom mo man kami. So, sa iban man dira, ha? Nga may mga istorya man. Anything under the sun. Nami gid, no? Or something that could give us a smile or something nga pakapautoy-utoy sa amon sang kadlaw. Pwedeng din na, ha? Email nyo yung mga istorya sa bombo_ilo@bomboradio.info. Kung hindi nyo man ma-email, isulat ta sa gihapon. Kag ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 5 minutes before 3 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pinaka-importante ang mga panghanamdom. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian mo sang dira ang aton nga interviewon boss, Madam. Aga udto gabi ang ako niya tawag sa imo pero out of coverage area gid ang imo nga cellphone amo nang sabat sa akon. Sige Bel, yung kudabi kung kapamati ka subong, kadtutubian na sa medyo mataas-taas nga lugar. After this program, matawag naman ako liwat sa imo. Mas manamigid nga makaistoryahan na kita nga duha. But anyway, kung hindi man kita makaistoryahan na over the phone, I know nga ara kagida nagapamati ikaw subong. So buwas kita ay kita diri ha, pero wait for my call. Wait for my call para nga mas maging klaro ang instructions dira sa imo. Alright? So mga kabombo, madaming nga salamat sa inyong oras especially. Thank you very much sa aton nga mga letter senders diri. Ginpayuhom kita, ginpaharaka kita. And it warmed our heart no sa mga ginapang share diri sa aton. Kani ka bumandira, share your own stories. Pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you write your stories and send sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Waiting na si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Maraming salamat sa inyo mga kabombo sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.